Hello and welcome. Hello and welcome back to the LCK. We're here for the second match of the night, which just happens to be a telecom war between T1 and KT Rolster. Of course, it's Legend Group, but these teams did make it, so we are going to have two of these once again in the next. So once again, he's going to be kind of thrown into the fire, you know, thrown here in his second LCK match against T1. So we'll see how he does. Yeah, I hope for his sake. Obviously, he got a little bit of taste of the LCK before, had that series against Longshin, which they did win. Had some good moments in game. T1. And get to the point where it feels more ready now. Yeah, I mean, that is the hope. Again, this is an emergency call-up. This is an unforeseen situation, essentially, where they're like, well, I guess we got to use Fenrir and... You know, again, that's not easy for anyone. It's not easy for his teammates. Not easy for the player himself. I don't know if I'd call it specifically emergency. It's more sudden. No, yeah, well... Not emergency makes it sound like... I don't know. It depends on how you look at the situation. เรียบร้อยสั่ง Which... But it is... I think the result is the same for Fenrir, that it was sudden for ระวัง him. แก๊ปขโมย 30,000 เดี๋ยว Maybe didn't expect มึง this to ยังไงนะ be ขอรอบ put upon คือ him, ของ but, หาย you know, พี่ไป an เคลมแก๊ป opportunity ได้ to rise up to the 30,000 แล้วแก๊ป challenge ขโมย 30,000 อีกเหรอ against a very storied opponent in a very storied matchup. So we'll see what he can มา do. ดูว่าจะแบนล็อกหรือว่าจะเล่นล็อกครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับ LCK ครับจะเป็นรอบราวถ้าพูดตามตรงก็เป็นรอบราวที่จะไปเวอร์ฮะ Vampire? ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บคะแนนครับใครจะ Normally vampires and แล้วก็ใครจะเป็นแชมป์ LCK ด้วยครับก็อยู่ตรงนี้เลยฮะ I have not. Although I ตรง have นี้ seen ก็จะมีตารางนะครับก็คือทีวันนะครับอยู่ในกลุ่มเลเจนด์ครับก็จะมีฮาวาไลท์ทีวันเจนจีเคทีแล้วก็ดีเคไลท์สกูปก็จะมีตามนี้แล้วก็จะเก็บคะแนนกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยเอาจับเลเจนด์กรุ๊ปก็จะเป็นอันดับ1อันดับ2ก็จะอยู่ตรงนี้3-4ตรงนี้อะไรแบบนี้ครับส่วนอันดับ5อยู่ตรงนี้ต้องไปเล่นในเพลย์อินแล้วก็ชนะก็จะได้ไปได้เป็นแชมป์ LCK ส่วน3อันดับแรกในรอบเพลย์ออฟก็จะได้ไปเวิลด์ซึ่งหนึ่งในนั้นมีฮาวาไลท์ที่มีตั๋วแล้วก็ถ้าฮาวาไลท์ติดอันดับ3อันดับแรกก็จะเป็นอันดับที่4ที่จะได้ไปเวิลด์เอาละมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับก็ต้องการคะแนนโดยสรุปแล้วเพราะว่าถ้าเกิดได้คะแนนที่ดีพอก็จะอยู่อันดับ1อันดับ2ของกลุ่มแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปเวอร์สูงนี่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าอันดับ1อันดับ1อันดับ2อยู่นี้ใช่ไหมถ้าชนะแค่รอบเดียวนะชนะแค่รอบเดียวจะไปอยู่ตรงนี้เลยซึ่งตรงนี้จะเป็นท็อป3แล้วก็คือท็อป3ก็คือท็อป3เนี่ยได้ไปเวอร์แน่นอนหรือถ้าคุณมีตรงนี้คุณแพ้คุณก็จะเป็นไฮเออร์ซีดในราว2ตรงนี้ซึ่งก็จะมี2และก็2ก็จะเป็น2ถ้าฮาวาไลท์อยู่ตรงข้างบนตรงนี้หรือว่าอยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ได้ไปเวอร์เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นการที่คุณอยู่อันดับ1อันดับ2โอกาสไปเวอร์เนี่ยพี่ให้ประมาณ 95% โอกาสไปเวอร์ประมาณ 95%ไม่ได้95 99% มีโอกาสแค่ 1% ที่มันจะเกิดสถานการณ์นั่นคือสมมติอยู่นี่นะแล้วแพ้ลงมาอยู่นี่แล้วฮาวาไลท์เลเจนด์1สมมตินะอันนี้สมมติว่าฮาวาไลท์เป็นอันดับ1นะเป็นซีด1อยู่นี่แล้วที่วันตรงนี้ที่วันซีด2อยู่นี่นะสมมุติแล้วที่วันแพ้ลงมาข้างล่างและฮาวาไลท์เสือกแพ้ด้วยฮาวาไลท์มันก็จะไปอยู่นี้ส่วนที่วันจะอยู่นี่ซึ่งต้องสู้เพื่อชีวิตอีก1ครั้งไม่ต้องแล้วด้วยเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮาวาไลท์มันจะเป็นแบบคือฮาวาไลท์มันจะเป็นอันดับ3ใช่ป่ะและไม่มันต้องสู้ซึ่งมันจะคุ้นๆเหมือนตอนปีที่แล้วที่ทีวันเงื่อนไขเข้าไปเวอร์แบบโดยที่เจนจีมันต้องไม่แพ้มันแบบเงื่อนไขมันแบบชัดเจนมันสบายมากแต่ว่าตอนนั้นเจนจีมันแพ้เคทีwell established precedent in this situation
ฮาวาแลแค่เข้าเพลย์ออฟก็ได้ไปเวอร์แล้วฮาวาแลไปเวอร์แล้วไม่ใช่เหรอฮาวาแลไปเวอร์แล้วนะเพราะว่าชนะMSI มา Yeah, will Lock get left open? In the Casper Cup, Lock has been the 5th most banned champion. อ๋อมีเงื่อนไขต้องเข้าเพลย์ออฟด้วยครับอ๋อ It would be first pick for KT. คือเงื่อนไขนั้นมันก็ could do some devastating work with that. คือมันยากมันไม่มีทางเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะเพราะว่าถ้าเกิดจะไม่เข้าเพลย์ออฟหมายความว่าฮาวาไลอะจะต้องมาอยู่อันดับ5แทน DK มันถึงจะไปอยู่ในเพลย์อินแล้วฮาวาไลมันต้องแพ้ระดับไหนวะถึงจะแบบเป็นระดับนั้นได้มันต้องแพ้ระดับแบบไม่ลืมหูลืมตาอ้าวแล้วทีวันครับผมอย่างที่แชทบอกมาทีวันเลือกที่จะแบนล็อกครับผมไม่เล่นนะอย่างนี้ทีวันถ้าไม่เล่นนี่เสียเปรียบมากเนี่ยเพราะว่าอย่างตอนนี้มันเป็นเมตาล็อกใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดไม่เล่นอ่ะมันต้องแบนเรื่อยๆมันก็จะไม่ไหวไงKT กดมาเป็นเดี๋ยวนะเป็นบอทเลนไม่ใช่ไม่ใช่โกดนี่บอทเลนเป็นคนนี้เป็นเรียมาจากจีนปะประกาศอีกรอบเหรอครับ KT ประกาศนะว่าเกิดความขัดแย้งระหว่างภายในผู้เล่นระหว่างซ้อมสมมติได้เชิงลบ You know when I talked earlier about how some bot laners are like, I'll play Victor if you really want me to, I'll play Ziggs, and then some have been like, oh I can play this, I can play that, I can bring out Silas, I feel like Pays is more being the latter where he is down to play anything. So will not be moving the Cassiopeia down the bot lane, though, will be Ezreal bot lane, มันถูกแล้วป่ะขออ่าน and Cassiopeia will be going to presumably BDD, I don't think they'll flex at top. Meanwhile, effort looking at the Nautilus in this situation. อ๋อเป็นไม่ใช่มาจากจีนเป็น CL KT CL Challenger มีข่าววงในไหมครับทะเลาะกันเรื่องอะไร T1 could just take that top laner here and then ban away คิดไม่ทันอ่ะมันคือยังไม่ได้กินข้าวด้วยแล้วก็แบบคิดไม่ทันจริงนี้ maybe it's a pick he's been very comfortable on. You have the Vice set up initially. คือมัน We'll see what he opts to go for, and it will be that ambassador for him. Yeah. So now, if you are worried about playing into some of those annoying range tops, like a Renekton, is often what we see. มาสุพี่จะไปเชียร์หนูหน่อยสิมาสุหนูต้องไปสู้กากับเพื่อนๆนะหนูไปโรงเรียนคนเดียวหนูไม่มีพลังหนูบอกเลย There's still the likes of the Zinzao, the Jarvan available. Though I don't think Jarvan's that phenomenal to what T1 have so far. ลงกี่โมงจะได้กดแป้งเดี๋ยววันนี้พี่ไปเจอไอ้นี่มาเว้ยแชทคุยชื่อ AI คุย AI เว้ยแม่งหามากแต่ว่าวันนั้นเล่นไปนิดเดียวเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นดูทำคอนเทนต์หน่อยคือมันเป็นการสร้าง AI เพื่อคุยกับเราเว้ยแล้วเราสามารถสร้าง AI มันเป็นการสร้าง AI ให้คุยกับเราใช่ป่ะแล้วพี่สร้าง AI อะไรรู้ป่ะสร้าง AI เป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แต่ว่าพี่สั่งให้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเป็นในอีกจักรวาลหนึ่งให้เป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เป็นเพลย์บอยเป็นเพลย์บอยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แบบเพลย์บอยพี่ก็เลยแบบว่าถามอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ว่าขอโทษนะช่วยสอนเลขให้หน่อยมันพิมพ์กลับมาว่าอะไรหรือเปล่ามันบอกว่าจะสอนเลขไปทำไมมานี่มานั่งตักฉันสัตว์ต้องไปดูจริงเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปเล่นแล้วพี่ก็เลยถามพี่เลยทักไปหาไหนว่าไหนกูขอได้ปะกูขอแบบเอามึงมาเป็น AI ได้ไหมอยากจะสร้างตัวละครมึงที่แบบเป็นอีกโลกนึงอ่ะให้มึงแบบให้มึงใจเกเรเลยอ่ะให้มึงเป็นคนแบบมีกล้ามตูมใจเกเรแบบใจเกเรแบบนายบอกว่ามึงทำไมวะพี่มึงฮะตอนแรกมันบอกวอตมึงยังไงนะมึงทำไมวะหาจัดอะบอกเลยเดี๋ยววันนี้จะลองพี่เจมเมื่อกี้มาแล้วอันนี้สั่งเมื่อกี้มาเป็นกล่องใส่เด็ก
probably only 4, but we never know. Paze did play that ก็ silent คือจะได้ spot. แยกการ์ดได้ And now gonna see what will be เดี๋ยวจะแยกการ์ด jungle แบบ pick. การ์ดยูนิตการ์ดอะไรเงี้ยก็แยก Right now เป็น looking at สด a potential อันนั้นเท่าไหร่อุ้ยแป้งมา Yeah. I don't know if Skarner really works ถ้าจัด here. บอกเลย I engage a little bit too fast. Thinking about the Pantheon for a while. very hard to hit Akali with a Skarner ult. Yeah. But the Pantheon's going to come through. I don't think Pantheon's altogether the best into T1's composition, but ทิ้งเลยพี่เจไม่ต้องออกมาทิ้งเลย when you get into some of those fights, you have the point and click CC, you have a lot of early โอเค pressure ตอนนี้ to หัน set มา up ดู the ดับนิดนึงครับ lanes. เป็นอากาลีแล้วก็ And to be วาย fair, แล้วก็เอ็มเบซ่า Pantheon has so much ลีโอนา damage เป็น when he's spamming คอม his เข้าไว้ tap Q. จริงๆตรงนี้ต้องเป็นไคสาหรือเปล่า What though is Paze ไม่ going ไค to pick สา here? ก็ต้องแบบ The power อย่างไร of ว่า the มิฟอร์จูน Leona. หรอ I'm อุ้ย kind of มิ feeling ฟอร์ that จูน it ไม่ might ดี be a นะ mage. โอ้วิกเตอ It ร์ looks like he's going to go for the Victor pick that he feels very comfortable on. Has a lot of wave clear early, has a lot of pressure early as far as mages go. Oh my You know, a lot of god mages in the bot lane are like the T1 Neos chapter to come online, but I feel like the Victor even ยัง before that คง could อยู่ be a กับ bit of a เม threat. ตา Obviously, เมด it's เลน Ezreal ล่าง though, ครับ แล้ว who ก็ has เลือกเป็นแอส more ซัสซิน early มาเพื่อ threat, but I think เพื่อไป Paze ฆ่า will แค be สซี่ comfortable here and dropping the Arcane Storm. If you get แล้ a ว couple ซา of เฮน kills เจอ in กับ a เอ็มเบ fight, ซ่า that thing just becomes massive. And you're playing a composition with extremely good single target พี่ deletion. ขอนึกก่อนนะวิกเตอ So ร์ you ความ have ได้ your เปรียบ team go คือ in, they ความ kill, ได้เปรียบ even if it's just a ได้เปรียบเดียวของ Nautilus วิกเตอร์ who's กับ squishy, เอสเรียลคือเอสเรียล the ต้องซื้อ Arcane เที Storm ย gets bigger. Next ส่วน target, วิกเตอ the ร์ Arcane Storm มัน gets จะ bigger. ซื้อเป็น So I think that's the ลา theory here า for แชปเตอร์ T1. ได้ใช่ป่ะ But I do think KT have a lot of คือ tools ขึ้น that เป็น will make it Deathfire difficult Thought to pull that off without a hitch. Things like the miasma, the point and click CC available. มัน And ชื่อ if last you don't chapter get that initial momentum, Lost if you chapter don't get that initial kill after you go in, Lost chapter you will just get shredded down. Ezreal, Cassiopeia's พี่จะ ahead ดู will ทางได้ดีนะ melt ต้องลงเวลา through your comp if I'm not gonna you give it. hit a brick wall. Yeah, I feel like draft-wise, KT definitely do have a lot of answers. เมื่อไหร่น้องจะให้น้องกลับมาเล่น ADC But I ฟา do ก like the Victor for just the extra damage on top and the team fight. As สวัสดี you คุณ were ผู้ชม saying, ทุกท่าน it's ด้วย not ครับ ก็ necessarily LCK very, กลับมาแล้วครับ T1 กลับมาเจอ synergistic กับ as เคลียร์ทีม pick เก็บคะแนนครับ individually, but I อยู่ still กับ think ผมพัทรพล it ศรีสันพาง fulfills a ใน purpose. การ As it does look like we are ready to go. Let's hop on the rip for first game ดูแข่งครับ of the Telecom War. ผู้บรรยาย เมตาปัจจุบันนี้ก็เป็นเมตาที่มีตัวใหม่แล้วนะครับ ก็คือล็อกนะเล่นตัวใหม่กันแล้ว แต่ว่า T1 แบน Game ครับ number 1. As we start off here, the ward is already coming down. As they went for a bit of an early play. Did KT on the level 1. Not going to find anything though outside of the ward. And I believe that is แล้วก็ใช้สกินได้แล้วครับ โดรางก็ใช้สกินตัวเองเลยฮะ Doran's ambassador skin. ว้าว So Yes. bringing out his own skin. Some players on T1 not a fan of bringing out their own skins. ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาค Obviously, I'm talking about Faker, but Doran คิว 1 คิว 2 โดรานไม่โดนแล้วครับเมื่อ to กี้ bring out his own skin. I mean, some of แล้ว them ตัดภาพทันที Carry. I mean, everyone plays Carry as Bard skin. I feel like this. Yeah. Like sometimes we see the snow one with a hot cocoa, but it's usually Carry as Bard across the entire league. แบบไม่โดน Faker's แบบ Ari as ไม่โดน well. เลย I อะ feel like everyone played it apart from Faker, but Doran's like, yeah, you know what? I did win Worlds. I will bring out my ambassador skin. Yeah, I think I คิด would ว่าเขาเซตอัพ be ให้ a เต็มเกม2ครับแชท player เกมเนี้ย myself. You'd คือ play ถ้า your วิ own กเตอ skin. ร์เล่นไปแล้วอะมันก็เท่ากับ Yeah, I mean, เกมหน้า I don't know. Just ไม่มี for, like, brand เล่น value, เล่น like, ไลฟ์ดีมาก there's สู a ตรแบบเนี้ reason ย why you have ตลอ that ด skin. I Brand kind of value, smart. Brendan. It's เป็น for สูตรแบบ aura. That's intimidation. Well, Có thể lên I feel live. like if you're playing too much into the และอีกฝั่งก็น่าจะปล่อยบาท I'm super แล้ว cool, I ให้ won ให้ worlds, ทีวัน look at เลือก me, ก่อน I'm แล้วทีวัน great. ก็เลือก You ไล know, ฟ์ that's แล้ว a มันก็เลือก little บาท bit, มา you're แกง like ไล kind ฟ์ of losing aura in that way. But if you're like, no, I want to sell my skin and I want to be like, hey, I am. I'm มัน kind of แร a ง big มาก deal. วิกเตอร์ You อะแช should ท respect me ถามว่าทำไม because มัน of ถึงไป that. อยู่เลนล่างดี I don't know. เพราะว่า The more มัน I talk ส่อง about ส it, กิล like, เด it ส kind ไฟ of เออ seems อะ like, so. Yeah, I think. ไม่ใช่มันชื่อ Gone เด a ส little ไฟ bit too ปะ deep on this one. มันชื่อเดสไฟเออร์มัน I think มัน it's พร็อป okay. แรง I เว้ย would use the skin. ปกติแล้วมันจะไปแบบมันจะไปเอาไปใช้เลนกลางใช่ปะแล้วมันก็จะใช้แค่สกิลเดียวโดนแค่สกิลเดียวจะไม่มีทางโดน2สกิลแต่พอมันมาเจอตัวตีใกล้อ่ะเห็นไหมมัน2สกิลแล้วมันแรงไหมดูดิ Straightforward. เลือดของนอติลูสมันลดเยอะ You มาก like my skin? มันต้องใช้ส And กิ it ล has the double 2ส meaning กิล of อะ like your skin, ทำดาเม the จ skin you're using, and also it's actually his skin. มันถึงจะแรง Yeah. Okay. Well, I'm glad we can see eye to eye on that. Right now, you can see the early pressure from. พี่บอกดวงดีจัดอะ Henry ได้ Ezreal. เซต Obviously, very strong in the ส early กิน levels. คริสตัล So เหรอ last ว้าว series,
that work out to great effect. But พี่บงเอิญว่ะ so far, Hayes doing a pretty good job of keeping up a farm. Mid lane, it's a battle เมดเลนล่างมีตัวไหนมั่ง mana pool and Faker's health bar. มีซิก out มี BDD's mana ตอนนี้มันลามเป็นแบบเยอะละลามไป Maybe แบบ it's BDD's health pool. Didn't expect ลาม that ไป one. แบบ Carrier ซิ was นดา also อะไรอย่างเงี้ย there. ละ Little bit away. เวลคอ But ส if ก็ the มี CC มาแล้ว connected, maybe you get an E-flash come in. So good flash from BDD, but a big pickup already for T1 to have that flash down on the enemy mid laner. When Faker gets his ultimate, a lot of kill pressure onto that Cassiopeia. BD goes back. He's not a tier, he's just going for the catalyst first. And is able to accept that big wave. Top lane, we saw Kian do a number to Frog in our first matchup. In this, in the opposite side of this one as the Zahen. And then if we had player of the game, he would have won it. But it was player of the match, and Scout won it instead. But yeah, the Zahen feeling pretty comfortable. There's an exhaust on to Peas, who's going to drop the stun here straight on to Effort, who now doesn't have his aftershock. โอ้วายมาว่ะช็อตนี้ต้องแฟดออกโอ้ As the flashes come out here. แฟดไม่ดีเท่าไหร่ครับโอเนอร์แต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้เทสได้ไหมโอ้อีกแล้วครับท่านโอ้โอ้โอ้เคเลียอุ้ยโอ้เข้าออกสวยจัดเคเลียกล้าเล่นมากช็อตนี้ And you guys might have thought แล้วเป็น that was โอเนอร์ super กับ close เพ to ส him taking จัดกัน that ไป carry. ฮะ Carrier still had heal, still had gas in the tank. A perfect bait in. And what I think was so crazy about this play is the fact that T1 at no point บัฟ seemed เสื้อ to เคเลีย fight หรือเปล่า panic. เสื้อ So I ส think วย a lot มาก of เลย players แชทสี would just เนี้ย flash จ early. ริง But no, Paze is like, I have my backup. They cannot kill me in a rotation. I have the gravity field to set the play. Ona with a little bit short on the flash here to ๆ land นี่ an แฟด effort. หลบไง But Carrier commits the Q cooldown solo on Leona. คือ Take it out. วันนั้นพี่เจออะไรออเตอร์เขาก็บอกว่าแบบเขาถามพี่ว่าพี่ไปซื้อร้านไหนเขาบอกร้านที่พี่ไปซื้อตอนที่เขาไปดูคราวที่แล้วอะของมันหมดร้านเลยเว้ยแต่ไม่รู้ว่าทำไมรอบเนี้ยของมันแบบมันกลับมาสต็อกเพราะพี่ไปตอนที่เขาสต็อกพอดีโคตรโชคดีเลยได้ซื้อเขาบอกเขาครั้งที่แล้วที่เขามาเกาหลีไม่นานอะแบบหลักเดือนอะคือแบบหมดที่วันใส่ตัวน้ำเงินสำหรับมันเป็นเสื้อที่ชื่อว่า International คือเป็นเสื้อเอาไว้แข่งแบบงานแบบอินเตอร์พวกMSI อะไรเงี้ยอยากเจอเฮาอะไรแล้วว่า This buy difference comparison could not be worse. Yeah, and you know, outside of the kills, พี่คิดยังไงกับเมดเลนล่างตอนทิสตาน่ากับคอกี้เลนล่าง how the bot lane is functioning nowadays and why we're seeing some more AP carries is just, you know, you พี่ว่าเมดเลนล่างมัน พี่ว่าแพทเนี้ยเป็นแพทที่แล้วต้องเก็บไปคิดแล้วก็ทำแพทอย่างเงี้ยเอาไว้เยอะเป็นแพทที่การแข่งขัน e-sport มันที่สุดแล้วจริงๆการที่ทุกทีมแม่งชนะทุกทีมได้อะแม่งคือจุดสูงสุดของการแข่งขันละ When the comp doesn't have the DPS to cut through, when you don't have the DPS to cut through, and even then they had a comp with a lot of DPS. คือใครก็ชนะใครได้ไม่มีใครรู้แล้วถ้าเกิดแพทเป็นอย่างเงี้ยไปยันถึงตอนเวอร์นะมันจะเป็นเวอร์ที่โคตรมันแต่อาจจะไม่เหมาะกับแฟนๆทีวันอาจจะเสียใจได้แต่ว่ามันเป็นแพทที่แบบถ้าตอนแข่งเวอร์คือแบบ50-50 เลย แต่ถ้าเป็นแพทที่แบบที่พี่ไม่ชอบจะเป็นแพทที่แบบว่าใครเป๊ะแล้วชนะอย่างช่วงนั้นที่แบบเจนจีเป๊ะชนะรัวๆก็ช่วงนั้นพี่ไม่หนุกไม่ได้เกี่ยวกับว่าเจนจีชนะรัวนะแต่หมายถึงว่าแบบมันเน้นความเป๊ะเกินไปจนมันขาดความสร้างสรรค์แต่ว่าเนี้ยแม่งคือแบบสร้างสรรค์แบบสร้างสรรค์เลย is that pressure as in goes Faker there it is the miasma is off to the right just trying to help against Owner Hill comes in but that is going to be Divine connecting as it comes on the play here is going to take down Owner as Hill comes in a stun from Carrier and eventually ไม่มีทางรอดอีไม่โดนเดี๋ยวนะอันตีแล้วอีไม่โดนได้ด้วยหรอขนาดเป็นเฟเกอร์ยังใช้ไม่โดนนะนี่ But in the end, the Pantheon having great value, just covering your lanes, and Kuz has a pretty sizable farm lead as well. He's just been out farming. I'm focused on that. คิวก่อนแล้วนะ Owner's trying to impact the map, and we see this มาหน้าไม่พอ because
ไอ้นั่นไม่พอครับ of owner coming through and he's like look I can live just the Akali I need to slow down the vibe ไม่พอ and it does end up buying คือ enough time มันอันติ ได้แต่ว่าตรงเมื่อกี้มันไม่พอ allows owner to do some fancy footwork but ultimately the Q cooldown does not come up soon enough he's not able to dash away and a great turnaround play from KT โดราเนอะผม and now BDD has สวยครับ flash เทรดสวยครับ so โดรา he's เมื่อ gonna กี้ feel much safer next time they go for a play like that แต่ว่าเลนล่างครับคุณสังเกตให้ดีครับคุณผู้ชม 1,100 ครับ a bit early as here comes วิกเตอร์แต่วิกเตอร์กำลังจะตาย โอ้ย yeah not sure where I was going with ถ้าโดดตันแล้วที่พีได้ปะ pay attention here is Pays who is 1v2 trying to take out Fenrir somehow but is going to flash the opposite way วิ่งเร็ว for some movement and Cuz still has flash and here comes BDD so eventually Pays dies surely yeah it's gonna drop ยอมตายดีกว่า คือตอนแรกก็รอดได้ถ้าเกิด BDD ไม่มารอดคือเข้าไปวาร์ป Wild walk not sure about the decision to commit the flash there I don't think there was any world you're really getting out you can buy time but เพสเงินนำ 1,100 ไม่พอครับคือฝั่งของเฟลเลียขึ้นเป็นเทียร์ไงตามสเต็ปของ I think ends up beating the summoner I think probably should have just ของ accepted Ezreal เพราะฉะนั้นก็จะในแง่ของไอเทมดาเมจเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยครับตอนนี้ได้มาเป็นแบ็คไฟร์ทอนแล้วด้วยเทียบไม่ได้เลยตัวนี้คือพร้อมมากทีวันเนี่ยพร้อมมังกรตัวแรกมากพร้อมมาสุดๆใครมาเจอวิกเตอร์ตอนนี้คือแบบข้อเสียเดียวของวิกเตอร์ตอนนี้คือยังไม่ได้ EVO E แค่นั้นเลยแต่ว่ามัน EVO Q แล้วไงYeah, I mean, Faker's gonna take a while. เดี๋ยวนะการทำงานของ and especially after that failed kill Dead Fire Top earlier where he didn't have the flash, he was already kind of in a rough spot. คือถ้าเกิดมันเผาอยู่มันก็คือจะเผาแรงเลยใช่ป่ะแชท Cassiopeia in the hands of BDD, but ใช่ไหมวะ as you mentioned, Pays maybe not gonna care all too much about that, as Victor generally going to be pretty happy into that champ. And Doran's doing pretty well up here in the top lane. Has just a natural คือตอนเนี้ยเวลาพี่สงสัยอะไรพี่จะแบบรู้สึกว่าแบบไหนหยิบการ์ดเดดไฟร์ทอนมาอ่านดิคือมันในสมองมันแบบเป็นลิปบาวไปแล้วอะอ๋อตัวนี้มันใช้อันนี้มันก็เลย about a 9-minute first dragon which isn't the earliest but haven't seen that come through yet from KT now they are looking to make a move over controlling the area RT1 going to contest it. Looks like they're eyeing it up. They have some vision. Effort is level 6. Advantage over Carrier here. Yeah, I'm gonna ult in. Carrier ไม่ได้กด W ตาย Doesn't even get his Eclipse up. Just dies full comboed. พร้อมสู้มากแต่ว่า and picks up the kill. That's the มาเซตอัพกันช้าอีกแล้ว over the side of KT2. Just great moves there, specifically อาจ by จะเป็นเพราะว่า Effort Faker ไม่พร้อม to play around the banana brush lack of vision, engages onto Carrier. He knows him having level 6 and Carrier not gives him such a big advantage. And he แล้วเฟเกอร์จะโรเทตมาเพื่อฆ่าแต่ว่าเขาสั่งให้เพอร์เฟกต์ถอย They get a kill and the dragon in pocket a really good start for KT มันเป็นเฟสที่โดรานทีพีไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้โอ้แล้วโดรานได้เพจข้างบนเยอะมากแกลำชนะแบบตึงจัดแต่ว่ากำลังจะตายหรือเปล่าว้าวโดรานอย่าเพิ่งโดนยก Needs one more CC is going to land and flash on it from Cuz is going to finish the job. We got a TP deep in here from Faker as owner has to keep BDD busy. Now they're looking at BDD who has his flash. And Carrier also making his way over. Wow, Faker หลบอันตีใช่ปะ In comes owner, blocks the cube, and it doesn't matter. They're going to take down BDD. They're looking for more as the shield is gone, and so is Cuz. Oh my God, Faker collapsed so quickly for the play. Such a good play from Faker. And now they're looking to perfect the tower. Bear in mind, no ult passive, completely unstacked. Oh, and a TP too. Oh, they're committing another member. Darn with the Eclipse coming in. And they have so much time. I mean, BDD no TP. Oh my God, Faker ตะกี้โคตรบ้า And it will go to Faker. คือพีดิกว่าแบบบีดีจะแฟดอันตีแล้วเฟเกอร์หันหลังพอดีแบบบ้าไปแล้วอ่ะดูใหม่อีกรอบ They end up going for this initial plan of Doran and they have to commit so much to get him. So initially that's a great knock up from Perfect and then he goes over the wall there, gets like max distance on the ult.
They both have to flash to get him, and that's the point where ตรงนี้คือใช้แฟลชหมดแล้วเฟกเกอร์ทีเดียวมา Now KT could have just sacrificed BDD who's running up, but instead they try and save him, and this is when things go bad. They're like, hey, we can catch Faker here. BDD has vision, but this sidestep from Faker is so good. พระเจ้าสุดยอดมากเลยอันเนี้ยโอ้โหก็แจมเลย So now he's dead as well. So they get where it was just one person out of position, it becomes two, and then the follow-up players they also get perfect. And I think KT just need to kind of cut, not even their losses, just take an even trade. But instead they try to salvage it, and they end up losing far more. It's the way it always works. I mean, a game of inches at times, League of Legends, and it feels like sometimes you just have to take the small loss or the equal play, as you were saying. So now, after giving that away, T1 are 2,000 gold ahead. Now, Carry is in a lot of trouble here. Has Eclipse up this time around, but they're just going to give him away. As he has other thoughts about that, though. He's going to try to flash, and down he will go. BDD picks up the kill. ข้างล่างมันอะไรขนาดนั้น Could move some effort, just saving the ult in case he does get out of range. แต่โดราครับ Didn't have to commit a flash, which is solid. ข้างบนชนะอยู่ a little bit wasteful on his. I think ใช่นึกถึงภาพแบบตอนที่แกรีเว่นเข้าไปหาแคสซี่แล้วแกแบบหันหลังอะตอนนั้นนะโอ้โห trying to catch T1 members off guard. Yeah, it does feel like T1 getting a little bit of that we are better than you feel vibe, and they're just like, yeah, we can flash away. We live here. We always live here. When oftentimes they're ตกใจอะไรผมก็ทำบ่อยๆงงแหม a little zoom in on เหมือนไอ้มอฟสตาร์บอกฆ่าฉลามบ่อยเลยเหมือนทรงเดียวกันเลย Still dominating the top lane even though he didn't die. Yeah, I mean the tower being gone. Doran has a 1,000 gold lead. We also see in the bot lane 1,000 gold lead for Pays. Then the blade just misses there onto Perfect. I think he would be pretty hard to kill given that he has ult. เฟกเกอร์ไม่ขึ้นดักซิลนะผิดกฎหรือเปล่า He'll keep himself healthy. And I'm just a little concerned. They're looking for effort here on the one combo. It's gonna land, and even with the exhaust, the Sundo comes in and they kill him mid-dash, but he still gets the kill. หาคิวครับหาคิวเฟกเกอร์ There wasn't a ton that Effa could do to survive. It's crazy how close he was. They really tried. SBL ที่แบบเป็นตัวโป๊กดีๆแม่งเจอวิกเตอร์แบบนี้ไปแม่งแบบ 3-0. How to fight วะ Shutdown coming through. So ที่มันเก่งเพราะว่าไอ้เดฟไฟทอสเนี่ยรูนแม่งโคตรรูนแม่งแรงมากเลยมันไม่เชิงแบบทีเดียวแรงนะมันแบบอยู่ด้วยไม่ไหวอ่ะอย่านะโอนเนอร์สวย and now Owner's going to try and make his way down to the bot tower. 666 help on the Herald. Trying to burst it down as BDD. So close. เกือบได้ครับโอเนอร์ Honestly, I think it just hurts more. ไม่มีใครขำเลยเหรอเมื่อกี้ในทีมอะ If he just messed it up and hit a wall, I'd be like, oh, whatever. But the fact he was inches away, got right to the end of the run and failed it. ไม่ชนป้อม Might as well just go for the reset on Wongs, on the first split. But there's a little bit of T1 classic snowballing, in a macro sense. There were a little bit of shenanigans early on in this game for sure. It wasn't shenanigans in a T1 game. Yeah, it wasn't like crazy T1 circus level. We're gonna get that in game 2, no doubt. But already just a little bit of spiciness. They're not scared to fight. They're willing to go for plays that maybe they don't have to. A little bit of limit testing, if you will. But then one play goes their way, and all of a sudden they're very far ahead. Now this is still within touching distance for KT. As they're trying to pick up the second Drake here, but this time T1 don't want to let it happen. As we do have a TP coming in, and the smite is good for the side of Owner. T1 แล้วจะไฟกันว่ะด้านหลังสวยมากเราแบบสวยจัดนะแคสซี่โดนลุมแบบตายไปก่อนแล้วแต่ว่าโอเนอร์ตรงนี้น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับยังมีเพสอยู่เพสโป๊กได้แต่เพสมาหน้าไม่ค่อยพอครับเล่นไม่ได้มันจะเอาอันตีดักหน้าเพสโดนตรงไหนหรือเปล่าไปผิดทิศนะเคิร์สช่วยอะไรไม่ได้หรอน่าจะปล่อยไปเลยมาหน้าเพสไม่พร้อมเล่นเลยBakeman Pays will survive, but ultimately KT very happy with how that one panned out. We're super committed onto the dragon. You can see Cuz here. He could have flashed and gone for the smite, but they wanted the fight instead.
And initially, BDD gets caught by the Solar Flare. He does get an ult off in return, but they just dive onto him to decimate him. But Fenrir, this flash was great. ยังไม่พอมาวิกเตอร์ Cuz and Perfect move into Peel, and it gives space to their AD carry and allows them to push forward later. I think Cuz ulted this way, because if he ulted to the left, could have just been targeted as soon as he came out. I think played it a bit more conservatively, but still able to get in range of carry to take him down. And the end result, Cuz now 5-1-4 in this Pantheon. ใช่แบ็คไฟมันเผาแล้วมันแรงขึ้น Dropped from 1,000 to 250. Gold lead bot lane has been dropped as well. This game is super close right now. It could definitely go either เงิน way. ตอนนี้อยู่แบบเท่ากันเลยครับ like what I was seeing from the Victor damage at the end of that fight. Faker in a bit of trouble here. He's gonna have to flash away. Perfect ชอบแบบ solo kill Faker ด้วย for a turret plate as he does. Very fast his pace. By the way, he's got the Swifties and he's Victor, so you can queue things and just run at lightning speed. So trying to do a little bit of what we saw in the last game from Diablo. Yeah. On the Jhin. I do think the different champ though. The Jhin was faster. Yeah. That makes sense. That does make sense. But you know, Pei's doing his best. It is a Cloud Soul as well. Yeah. So if you want แต่ to ไม่ go แน่นะ fast, ถ้าเกิดสมมติแบบมันคือพี่ว่าบางทีอ่ะมันแบบพอใช้สกินแล้วมันดูแบบมันไม่ถนัดอ่ะกลายเป็นว่าแบบใช้แล้วมันมีผลต่อการเล่นอ่ะแบบไม่ถนัด Should just be able to pick up this tower. Again, good moves on the map. T1 to secure these advantages. Despite the fact KT has the kill lead, it's still T1 with the gold lead, 1,300 ahead. And a Lich Bane just picked up for Faker. A lot of damage when he gets onto target. Yeah. It's got a huge amount of burst damage for sure. He has those 4 kills, and he's still behind on gold to BDD, even with all the map gold that T1 have gotten here. But BDD has just been farming a little bit better. They're basically even, but yeah, not a huge Akali diff at this point in time. Defend Dance 2 ใบ Cuz in a pretty good spot with the 5 kills. เด็กของ just picked up his Black Cleaver actually, so it's pretty strong himself. As Perfect says, perhaps I'm strong enough now to take down Doran. I'm not 100% convinced just yet. And you know what? I was talking about champions who get free stats when they level their ultimate. We have 3 in this game. Yeah. Armor pen, and would you believe armor pen, and the best also gets the healing. Maybe that's just the thing. Champs kind of lack that scaling armor pen, so it's kind of speed run on ults here and there. Yeah, but we do see Cuz building Black Cleaver as well. Yeah. So good luck building armor into that. Just don't. Just be really squishy and build a bunch of damage and kill him instead. Kill them first, yes. Yeah. What a great game plan. Minute away from the dragon now. And Faker will not have the flash at all for that. So down that summoner. I think BDD should have his in time. But this is the delicate point of the game because Baron available. If you lose this fight badly, they could just move over to that objective. I do feel like KT definitely have a lot of DPS for it. But if you win the fight hard enough, it just doesn't really matter. So we'll see how these teams set up for this. Oh, each team only has 1 dragon, so I don't think the dragon itself is too much of a cause. If you have to give it up, or if you focus more on the fight instead of the dragon, I think that is definitely worth it. Ultimately, if you lose the fight but get the dragon, you might just lose Baron instead, and you're still 2 dragons away from Soul. Is that ward not in the bush? The ward that effort just placed. It looks like it's not. Yeah. Okay, well, that's a pretty low effort ward, if I'm going to be honest. Pretty awkward. Well, you know, his name isn't high effort, it's just effort. เฮ้ยโล่มันทำงานแล้วโล่นอติลุสทำงานแล้วโอ้แฟตเปิดเลยพอโล่นอติลุสทำงาน Fenrir doesn't get over the wall and he doesn't have flash. Fenrir is just out of position entirely. โซล่าแฟร์ไหม As he trades his life with Owner, I guess. โอ้ยกสวยมากโดรานแล้วเข้าไปหาเอฟฟอร์ตต่อโอ้โหโดรานครับผม Fight. We didn't even really get a setup for that one with how awkwardly it started. นอติลุสเดินมาโดนวิกเตอร์แย่ๆแล้วแบบโล่ซับทำงานทำให้แบบไม่ถึกอะ And everyone jumped in immediately in sync โล่ซับ together. ไม่ดีเลยเว้ย Fenrir definitely misplayed that one, and ultimately it's โดยเฉพาะเจอวิกเตอร์โล่ซับแม่ง lead off the back of that, and แต่ว่าทำยังไงอะ Dragon as well. They'll go back to ต้องใช้อะไรอะ
Yeah, so they focus their CC อัน onto นี้ the คือมันจบแล้ว Nautilus. โลซับมันทำงานไป And แล้ then ว because he gets knocked by the ult, his arcane shift doesn't take him over the wall. Yeah. It's kind of unlucky, to be honest. If that was planned by Owner, แล้วอีโดนได้ยังไงวะเหมือนจะไม่โดนใช่ป่ะแต่ว่าโดนครับเพราะเป็นเฟเกอร์ It's very hard to see that being completely intentional, but if that was, that's like an insane value play. To like ult the other person so it knocks the Ezreal away from the wall. แต่ว่าแฟดเปิดซับแบบเมื่อกี้ก็งงโอ้แล้วลงมาตรงนี้ I mean, it was sick regardless. Perfect. T1, I guess. ออกมาได้ฮะ Grim deliverance, or the opposite of a deliverance. Pretty grim retreat, I would say. Yeah. เสียมังกรแบบไม่ได้คอนเทนต์เลย And Dragon will be picked up by T1. Now in this situation, โอ้โหแล้วแบบ Faker is คือ so มัน bad น่า in เกลียด this ปะ Kali. ADC Victor ใช่ปะมันออกของแบบเลือด2ชิ้นอะ And this is แล้วมัน a ก็ถึ very กอะ momentum-based ไอ้ตัว game where ultimately T1 บัตร will เล just เซอร์อะ very quickly start a fight and explode แล้ว members ก็แบบ of KT. ล็อกเก็ต And เบล if KT cannot withstand that, they will just fall over. แล้วกลายเป็นคนที่ This was always ซื้อ good. Dark Seal I feel ไม่ like ใช่ if one team got Faker นะ ahead, เป็น the เพส momentum would be insane. And T1 are definitely a team who will twist the knife. อากาลีไม่ได้ซื้อดักซิล Yeah, they're not holding back. It just feels like see target, kill target. If it's a Nautilus, sure, fine. Knock the Ezreal to the left. Mess up his arcane shift. Good job, Owner. It's kind of like you know, making your own luck. If he ulted Ezreal, Ezreal could just shift it over the wall. โดรานแกตึงจัดแล้วสกินตัวเองแกตึง And มากอะ I feel like that part makes me think the decision could have been intentional. Although And whether he hit the Nautilus with his Qs, so I feel like it was just like. I mean, แต่แบบ what นี้ I'm แปล saying ก is ๆ like ที่ he วัน could have พอ just แบบ been กลับมา just to kill the เล่น Nautilus LCK ฟอร์มดี because the Ezreal would arcane shift over. But I don't know if he คือ specifically มัน planned to knock him to the side. แปลกๆแล้ว But it was a crazy play. Maybe if they win and he's in the KOM interview, maybe they'll ask him. Yeah. Can we put in questions for the? Yeah, I'm pitching this อย่า question. พูดพี่ Look at this TP from BDD. He's like, oh, I'm a little bit too far pushed up. I have to TP back. Okay, what would you in that situation if you got asked about that play and it wasn't intentional? We'd be like, yeah, of course it's intentional. No, I would. I would never say it Yeah, was I'm him. if it weren't. I'm him. Got a public execution here, and to be honest, I don't think Perfect has the kill pressure that he thinks he does, Wow, especially the Dolan rotations coming almaday. over, and the fact that it's Ambessa with Yeah. 2.5. And you know what? Mm. I was asking that question, but I think Owner is also Yeah. another player who wouldn't อ้าว answer that. He's just showing off. You want to see it again? Yeah, he's answering our question. I mean, we already knew it because he picked the skin, but แต่ he's ว่า like, นัก yeah, I แข่ง want จะ to ไม่ show รู้ว่าเรา off. อะไรกันนะเพราะว่านักแข่งจะเล่น He ประมาณ picks Ambessa, he picks his own คือจะ skin. นำเราไปประมาณ 4-5 วิอะ It's all coming together for him. คือเขาดีเลย์ประมาณ 5 วิในห้องส่งอะ I ใน wonder ใน if สนาม bot lane แข่ง is going to pick a mage for their skin at Worlds this time. คือหมายถึงว่าเขากรีดตอนที่แบบ I don't โด know. ราน It ก็เดิน really ไป depends on who ฟาร์ม wins, คลิป you แล้ว know? อะ Like if it's ruler, I think there's a 0% chance, right? Like he's just going to pick whatever AD carry he played throughout the tournament. But if it's someone like Pace, maybe he does. I think it really just comes down to the taste of the player. It would tell the story of the year, I think, better. Like, oh, remember this year when there was mages in the bot lane? Again. Again. Actually, that year that we had mages in the bot lane, it was a little bit more than a year, actually. Maybe it was a little bit แต่ less. แต่ถ้าเป็นโลซับแบบฝั่งของลีโอนาดี เพราะว่าดาเมจ The มันแบบ classic guy. Yeah. มันไม่มีโป๊กแบบนอกจากเอสเรียลแบบแต่ของวิกเตอ That's ร์ why มัน we แบบ need Papa Smithy. So in patch, มันโดน He เผา would be like, yeah, I remember that game. I need to be able to ask you. So Like, yeah. season 7, patch 13, what was being played? What did the LCK look like? อีโวครบไป Probably นี่ the ว่า LeBlanc. เพส I mean, prior to the Unless she was being banned every game, yeah. which she was. I don't want probably, Brennan. You got to be more decisive. You got to be more confident. Just say Season 7 was 2017, right? yeah. So yeah, that was my first season back to League of Legends in Korea, and that was yeah, red side LeBlanc ban every single game. Yeah. I mean, I It's remember. also very slow meta. I remember Worlds that year, the Malzahar into P1. Mm-hmm. We are แต่ว่าปัญ reminiscing หา a bit. มัน Dragon is up ของ in a แพทเนี่ย minute. ที่มันแบบ Two dragons already. แพ้ on ช top นะ of กันพลิกกัน T1. มาก็คือตรงนี้ I แหละ don't think they need ถ้า more เอาบาลอน movement ไม่ speed ได้ for them เอา to มา win จ this บแบบ game.
ไม่ได้มัน certainly would not help KT's chances มันพร้อมพลิกเสมอโดยเฉพาะแบบถ้าเป็น ADC เลนล่างแล้วอีกฝั่งเป็นเมดมันจะไม่แข็งแกร่งเท่า ADC ตอนเลทเกม currently keeping KT away from this river from this dragon looks like they're gonna try and push up mid contest a bit GA for Owner Puz also does have his in pocket เนี่ยถ้าเกิดเขาสามารถโฮไว้ได้ play a bit more forward แต่โชคดีที่ทีวันตอนนี้กำลังจะได้มังกรตัวที่3ถ้าเกิดสมมติว่าเสียเนี่ยปัญหา It's not like a straight line in their favor on the goal difference graph ต้องเอาโซวาลบาลอนไปสู้ where it's going in a certain direction I think overall you know mid lane both of them have a couple of items seekers and some components junglers are on parity in terms of items เนี่ยตัดโล่ได้อีกแล้ว Thorin isn't that far ahead main thing is AD carry เรียบร้อยโล่ระเบิด has ระวังโดนดึง full items and seekers right now ดึงงี้เพราะว่าโล่ไม่มีหรอหรือว่าอะไร Yeah, you don't want to look at Leona. This is what happens. Kind of this awkward engage, and now effort's pretty much dead. The follow is perfect from the right side, and they just have that damage from the Arcane Storm, which does time out as Zane goes under, but he's got that GA. ตายครับผมเจเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้มันเกิดใหม่นะ perfect โอเนอร์ไม่สนออกมาได้ตายอยู่ดีว่ะเฮ้ยทีวันแปลกๆแล้วอุ้ยโดรานแบกอยู่แต่เฟเกอร์นาฬิกาตรงนี้แม่มันเทสพยายามโป๊กแต่ว่าแคสซี่มันเก่งเกินเอาแล้วไม่กลับด้านนู้นดีกว่าเพราะว่าไม่โดนเทสดีโอ้แย่แล้วเสียมังกรทีวันชิปหายแล้วตายแค่มองว่าเสียมังกรเขาไปเปิดใส่ซับหมดเลยแล้วซับแบบอย่างนอติลุสมันแฟดออกอะเนี่ยตรงเนี้ยคือแย่ๆได้อยู่นะพอกดอันติปุ๊บ2อันติปุ๊บเฮี้ยเลยตรงนี้ถ้ามีอันติแล้วแบบวิกเตอร์อันติต่อที่ว่ามันจะวงแบบแล้วก็พอไอตัวไอสตอมระเบิดThey buy time and perfect buys so much space here. They focus him down quickly, but he's just going to revive, and BDD going aggressive here, committing to the play. We see Fenrir following, and even though he does go down to Doran, they're just running out of gassing the tank at this point. It's sustained DPS, survivability from KT. BDD going aggressive here is crazy, by the way. คือกด E แล้วกดนาฬิกาแม่งก็เลยเป็น E ไม่ทันออกแล้วนาฬิกา BDD, look at his health. The timing. Oh, what plays, honestly, from KT here. BDD in particular, always a show with him. And Cuz as well, the Pantheon. Looked like he was just going to go down in his GA early in that fight, but able to buy time, get into a more comfortable position to retake the fight. Well, very interesting แล้วมันใกล้ป้อมเขาด้วยครับมัน fiery fight we had there อากาลีมันเล่นลึกไม่ได้เอสเรียลเมื่อกี้ไปถึงป้อมแล้วหลักๆก็คือแย่ด้วยวิกเตอร์ได้แย่ขำๆได้แต่อย่าแบบอย่าแบบใช้ออนตีแต่ว่าตอนนี้เล่นได้แล้วเพราะว่าเขาไม่มีสเปลแล้วทีวันเล่นกับคือฝั่งถ้าไม่มีสเปลทีวันเล่นได้ You can lose in a very extended fight, which that one was. So you got to be very careful. You have to respect KT if you're T1. But, oh, nice dodge. Oh my god, no way. Can be difficult for We've seen so often Olaf be the big pick into these lower damage mage compositions. The head filling a similar role where they just can't kill you twice. And with Olaf, they can't kill you without CC. Faker though might be in trouble. Even a Faker here, and yeah, he's gonna go golden, but he's just dead. I mean, there's no way for him to get out of that one. They throw everything in the kitchen sink at him in the mid lane. And Faker, you know, he holds on to his flash. He's like, no, I got the shroud, I'm fine. But Cuz lands the stun, and the follow-up is there. Doran has just been pushing top. Now, they will be able to get a lot of damage done to these structures. T1 They're ครับ not ตอนนี้ going เงินตามแล้ว team fight contest. กำลังพยายามดันอยู่เพื่อสวนคืนเอาเพจ So T1 making the best of a bad situation, just going to pick up some gold there. Now have to get out though, which is not a guaranteed situation. แย่ละ Okay, they're just gonna walk to the south side of the map. Never fails. แต่ว่าโดยสรุปก็คือกลับมาเงินเท่ากันครับได้เพจไป4 บวก 2ก็เลยแบบเป็น6เพจในเฟกเกอร์น่าต้องรอนิดนึงเนาะแล้วแกต้องอันติแล้วก็กดนาฬิกาแล้วก็กดอันติ2 Stasis is on the miasma. There's just not a more fortunate place to be.
Now, though, if you look at the Baron power play, not very much at all. KT definitely need to capitalize on this Baron and get some structures. They are pushing in the bot lane. They do have แคสซี่มันกำลังจะลอยนวลแล้วตอนนี้ does have TP. So a lot of gold in terms of structures to be able to be picked up here by KT. Yeah. Like the team gold is dead even right now. Definitely tip that in their favor. You know, on one hand, you could put Pays in the lane that's being pushed and try to clear the waves as the victor, but you're just not safe enough, especially with the way T1 are playing on the map. So yeah, they just put a mid. Ignoring the problem. But this is something that in my life I've done very many times. How's that worked out for you? Not so well. You're doing pretty well, though. I don't know. Like maybe in the long run it has worked out. Maybe. You know, just don't make too much of a bad situation, is what I like to call it. Yeah. Right? You're like, you know, this isn't going so well. No, they're pushing this lane. It's difficult to deal with. It'll work itself out. I'm just going to go to another lane. Somebody will handle that. It doesn't have to be me. It would be uncomfortable if I was to go into that lane. Yeah. Let's just farm in mid or top instead. I can respect the approach. As I said, it's a line of thinking I've had many times. You lose your inhibitor, you get it back. It respawns. It's okay. True. Yeah. Some โอเคบาลอนได้แค่ป้อมนอกไม่แย่นะ But at least in League of Legends, T1 say, well, I can do this. They're actually looking for perfect here, going very deep down the lane. He just Grim Deliverance is out. Yeah, no ult from Nora is going to connect, and now the collapse comes in. Cuz with the punish, gonna take him down to miasma, and that'll be the end of Owner. เสียจีด้วยทีวันตรงนี้ต้องฆ่าได้ Look for the pick. Maybe they get effort มัน here. มีแฟลช Shuriken is going to land, and Faker's thinking about it. Does go in. ทีวัน Big ult here with the depth charge, and now the chase is on. They take out the Nautilus, but what about the rest of the fight? I do wonder. As they're looking for Fenrir, he's very isolated on the left side. Faker, no! He's going to miss, and Pays is left by his lonesome. Left to the dogs, and now Faker gonna be sniped out by Fenrir. He just outplays him in the bottom side, and the fans can't believe it. 4 strong with Baron. It's only Doran and Carrier. They might just push for the end here. Yeah, I don't see a way that they can clear these waves. Carrier and Doran gonna try to put their face in it. At least there's no Baron left. We'll have to wait and see what they can do. Although the tower damage is huge. The first one is already down, and they can't quite kill perfect. They don't quite have the damage. And there's the knockup. Doran goes down to his GA, and they still have a wave. Owner's here, just trying to keep the dream alive. In goes Doran. Nearly takes out Fenrir, but he lives until the very end of this game even. As down will go the turret, and down goes the Nexus. KT Roaster take down T1 in the first one. A game where T1 had the early advantage, but Cuz and BDD and Perfect in that fight came up absolutely massive. พี่จะบอกว่ามันพลิกได้แบบ And Fenrir, honestly, he was not the main character in this game, but he had some great moments in those later fights, and that was what the team needed from him, able to outplay Faker there and survive to help with the final push. แค่ไฟเดียวที่แบบไป all in ใส่ Nautilus. Great recovery, and especially when we think back to คือรีบเล่น earlier เกินไป in เว้ย the year when they had that ทั้งที่ series ตัวเราเป็น against โป๊กอะ T1, they threw away the massive gold lead. Must feel good to give them a little bit of a taste of their own medicine in this one. Yeah, I mean, pretty solid showing there, especially in those last bunch of team fights. I think really just trusting their comp, allowing T1 to overextend, and playing it out in extended fights is what worked for KT past the 28-minute mark. And I think T1, you know, they had a victor, but at the same time, their comp did function in one way. They had to go in, and they just went a little bit too deep in this one. And Cuz just brawling throughout this. 27.7k damage most of the game. Phenomenal game from him against a team that he used to play on. Yeah, you can see that Faker does not look very pleased in that booth. Things have not been going the way that T1 are expected to have them go for their team. As KT Roaster up 1-0 in the series, and we'll be right back. เดี๋ยวมาเป็นหนึ่งพี่เจให้พี่เจทำนี่ก่อนยังมีเกมถัดไปครับผมโบ3เนาะ Things are going pretty smoothly, you know. They bring in Fenrir, not sure how it's going to go. Works out very well in game 1, and it's only up from here. And ดู they การ์ด stick ตอนนี้ดิ the landing. เนี่ย They win this, they will ใบนี้ equalize 3,500 ครับ in ทักแชท series มาได้เลย score. And as I said before, not many มีปะวะ games
in the Legend group, only 8 for each team. ถ้ามีวันนั้นน่าจะลองแล้ว You don't have many chances to pick up games, to pick up มีแต่เมล series, ธรรมดา so you really need wins wherever you can get them. And no easy opponents in the Legend group. You know, obviously some teams on paper right now, based on their recent performances, will look easier than others, but D+, who are the 5th place team in the standings currently, did just win. Yeah. EWC. I was going to say, well, no, it's TK's in there. They're easy, right? And beat Genji. So yeah, I think it's going to be tricky to get wins of any team and not a guaranteed thing. So you definitely want to start off strong. Right now, it's seen the bans pretty rapid fire. Obviously, this time T1 is first pick, and they are banning Lock once again. Bard banned away from Carrier, no surprise. Oriana, Poppy. It was Camille and Jace that were banned last time. I'd be interested to see if T1 want to leave them open and try and leverage his first pick. No. บ่มีเด้อ Yeah, I mean, trying to leave Camille open seems One pretty thing with the strong Camille as for well, we saw Shen into Camille a good amount, but the pick that worked the best against Camille was Leona, which is now taken away by Fearless. So Camille will be banned, and that does leave the Jace open. Can be flexed. ที่กิวคัตตาเฟเกอร์ช็อตท้ายอีโดนจะชนะไหมครับ It's crazy to say. มันที่ว่ามันเสียโมเมนตัมไปแล้ว I อะ think there are more chances this Jace goes bot lane than mid lane right now, which yeah. มันไปเปิดแบบ But that's the world we live in ไปเปิด now. ใส่ It will be locked in effort อะ immediately for T1. ดาเมจมัน What will KT do มันไม่มีตัว respond? เบิร์สไว้ตรงนั้น ถ้าเกิดตรงนั้นน่ะมี It's fine. It's a pick perfect. It's a lot of แบบ experience ตอนที่ on. แบบ I think a better ใช้ทุกอย่าง option แล้วก็ would โด go to ราน something เข้า like พร้อมกันนะ Sion, โดรานฆ่า because เลย again, they can't just อย่างนั้น flex นะได้อยู่ the Jace and you could get caught out in that มันก็จะทำให้ situation. วงวิกเตอร์มันขยาย แล้วก็ Consistent. ทุกคนฝั่งนู้นมันต้องถอยแล้วมันไม่อยากอยู่ในวงวิกเตอร์อยู่แล้ว Rumble Jarvan, that doesn't feel comfortable for Jace. You get cataclysmed, the equalizer on top, not a good time. So a good response to what T1 have put forward already. ไม่มี The ไล question ซ์ is เหรอ what will they sync up with that? Looking at the Lee โดน Sin เลือกไลซ์ for แน่เลย Ona, a And goodนี่ matchup into the Jarvan can outplay. And they banned Jules. Skarner, so. Yeah, Rise Lee Sin. I think they could go for here. They will commit to Faker's Rise, it seems. Cassiopeia is gone and Nivea still an option. อ๋อไลซ์มา In terms of picks we've seen into เจส Rise. ไลซ์แต่ว่ามันโดน J4 เลือกมาเคาน์เตอร์แล้วอะ Into ไม่มี the บาท Rise ด้วย as well. And they will commit to that now for ลีซิโนเนอร์ว่ะ KT. If you want to respond to the Rise right now, BDD's Talia is phenomenal. Could also pick that Nivea. Go in a lot of directions, to be honest. Yeah, definitely the discussion point right now is for BDD and what he wants to play. We do know that he has a large champion pool, could even, you know, he could play Zoe, he could play Syndra. Not that he's going to. He could play Yone, which is another one, and they already have the magic damage from the top lane and maybe the bot lane too. So much dive threat already, and you're playing into an immobile mid laner who admittedly the Rise becomes quite bulky, but into a Jace. Dive, engage, and lockdown into a Jace, whether it's bot or top, it's going to be hard to play around in team fights, and we saw the last game really dictated by team fights. Zig's going to be denied away. A pick who I think as far as bot lane mages go, does pretty fantastically at dealing with dive threats because the satchel just creates so much space. Great into Jarvan. Can satchel yourself out the เดเวท cataclysm. เห็นแล้วครับเห็นแล้วว่ามันปรับเยอะมาก And now, considering the bans going forward, Mel will be taken away. Very good at reflecting shock blasts. Seems like this game might be gearing up a bit more towards those mages in the bot lane. Not a thing will get banned though, but as we've seen in recent weeks, Well, there's just so many mages bot lane. yeah, I don't think you can ban And you know them what's the all. thing with mages? There's a lot of them, right? 80 carry, in terms of the actual pool of 80 carries, there's not that many champions, but there's a ton of mages in this game. Yeah. When am I going to see my Veigar bot? Maybe today. พวกนี้ว่าริบ I บาว mean, BDD was the Veigar player, จริงๆเป็น last boss อะ I don't know เด about เฮ้ยพี่บวง Fenrir. น่าจะชอบนะ and I don't know about มันเล่นได้ Veigar กี่ bot โมง either, เนี่ย but คลาสสิกอะ If we are trying to dig really deep for some mages, perhaps we get there eventually. I think It is going to probably- be a Lucian ban, I though. think Veigar's just a bit too slow to come online. It doesn't have the wave clear a lot of these mages have. Yeah. That being said, สี่ though, ทุ่ม we've เหรอ seen like โอเคโอเค in solo queue, Vladimir bot being played. And even Syndra. in the Casper Cup, there was a game of Vladimir bot lane, Yeah. which did get lost. They did lose ซ้าย that. คอมโบหม้อไฟ Definitely not a pick that comes online too fast. You know, I looked at KT's composition, and maybe ที่วัน they ไม่ค่อย thought ดีอะ we มัน just don't บาง have คน enough ชนะ engage. KT แบบ One more ส engaged กอร์ champion. บางคนชนะ Added in. แล้วคนที่สกอร์แบบ
but really just ไม่ควรแพ้เกม solidifying แรก what that comp wants to do. They have so many ways of getting onto targets. มีฟอร์จูนไหมเนี่ยมันจะแบบคอมโบแบบบ้าคลั่งเลยเหรอ It's definitely got a theme. This comp, we're going in one direction. What T1 will bring out in response, because Ezreal's gone as something that can get out the Cataclysm easy. The Ziggs would feel so nice, but Jin's one of those picks where even though he's immobile, you can play at such a long distance. And สุดเรื่องอารีเลียได้แล้วพี่มูล that you can't สรุปคือ kind of well against a comp like this. Jin Shen comes through. So to me, this feels like T1 are like we need to win before we get to the 5v5s. We're gonna have pressure. อันนี้ออฟแบบว่า solo lanes. We have the Shen to play around that. We have จั a ด lot ให้ of เลย setup with CC. แกมีอะไรอยู่ CC mid. นี่ขนาดแกขายไปเด็กเนื้อนะแกยังมีอะไรกับเฮ้ยทีโม่ But what what the is fuck KT gonna bring here to round things out? Rel Misfortune, which you could just call Mel, but that's also a champion, so perhaps you wouldn't. Rel Misfortune coming through. Misfell. A classic combo that we've seen. คอมโบ And this just feels like มอไฟพร้อมกับม้าแบบรวบอันติมีฟอร์จูนตึงๆไม่มีตัวอะไรขัดแล้ว which is now back. But you just go, hey guys, we're gonna wombo combo. หม้อไฟพัดลมเบอร์ 3 and a Mumu and a Malphite. But it is the vibe. 5v5 is going to be tough for T1 playing into this because there's a lot of good targets. There's no one on the side of T1 who can really withstand the brunt of this engage. ผมอยากดูแค่พี่มูลลำใส่พี่กิฟต์วันศุกร์นี้พอเดี๋ยวพี่ต้องไปหาแม่ก่อนวะต้องไปเอามือถือมาต้องหาวิธีแบบให้มันแบบมันถ่ายเห็นหน้าเราด้วยแล้วก็แบบมีนี่ด้วยอ่ะมีมุมบนด้วย And they were ahead, and still เฮ้ย they were จ not ริงๆ able ไม่ to ต้อง win เอา the มือถือ game. พี่เจ This ได้ time นี่ it หว่า feels like KT are the team that has that. As some Fenrir fans. Oh, it's Fenrir's sister. ว้าวน้องสาวเฟนเรีย That's sweet. Out here to support on this big day. And honestly, game one, get some great moments. I love the support we get from all the families. It's so sweet, honestly. All the moms that come down as well, but also the siblings and the dads and the grandpas and all that. It's good stuff. But either way, guys, เมดบอทหมดยุคแล้วเหรอครับคู่ที่แล้ว ready to go. Let's hop ไม่นะก็เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้เกมแรกโอเคเกม2ครับที่วันนะครับก็โดนไปก่อนนะครับโดรานเล่นดีโดรานรวยทีวันแพ้ and you know เกมแม่ง area is not bot lane. This is kind of the thing we've seen คือ a lot. ต้องพูดว่าไม่ใช่ว่าโดรานเล่นไม่ดีแบบแล้วทีวันชนะแต่แบบโดรานจนat all as a support. โดรานจนโดนได้ทีวันชนะเกมแม่งปวดร้ายเลยพี่จะไปเอาเครื่องแม่ที่ซื้อใหม่แล้วไม่ใช้ถ้าแม่ไม่ใช้ก็หล่อยมาเป็นกล้องแฟนแค่ที่ในสนามโคตรมันนะพี่เฮ้ยเราดูในสนามด้วยหรอ Remember lane swaps? They looked a lot like this, except it wasn't Jin. It was like Asante. แต่แฟน KT ในสนามดุมาก actually is moving back over to contest. อันนี้แผนอะไรครับเนี่ยโอเนอร์มาเล่นกับเคิร์สโดยมีเคเลียอยู่ข้างหลัง Still be here. He's still here. He's in that brush. I mean, if you pull the wolves under your turret, maybe it doesn't matter. He's here. No, I mean, obviously, just gotta wait for the patience and pulls it back. ไม่ได้เวฟสักตัว This felt like a bit of a time waste for Cuz. แผนนี้มันคือแล้วยังไงแล้วมันจะไปกันเคิร์สที่แบบไปฟาร์มบลูยังไงวะนี่คือเคเลียต้องไปไล่ตามเหรอ They don't have the full backup. มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อข้างล่างมันไม่ได้อยู่แล้วอะเฮ้ยแล้วฟอร์ดได้เฉยเลยเพราะอะไรอะ So much time wasted. He has done one. แล้วเคเลียกลับมารับประทานอาหารคือกลับมาปุ๊บก็มีเวฟเลย And then he has spent the rest of the game เฮ้ย walking แบบนี้ได้ around. หรอ Already owner ทำไมมัน is ถึ two ง camps ahead. เพราะว่ามีฟอร์จูนอยากกลับหรอมันทำอย่างนั้นได้หรอมันต้องเอาบลูป่ะ Because now owner has all this time to clear through these camps. ถ้าแบบนี้โอเนอร์ฟาร์มบลูได้ก็เท่ากับ3หลุมฟรีหรอไม่หรอกอาจต้องแย่งปูไม่งั้นมันจะเป็น3คือแพ้เลยมึง Doesn't feel good. กลับไปเอาดาบมาช่วยฟาร์มเพราะโอเนอร์ He's just going to take the
Cam said he can, although as I say that, Carry is invading with Paze, but he does get his red buff. Yeah, now he needs to go to top เช่น scuttle, คิว take that ต up. บแรงกว่าเยอะเวลหนึ่งแต่ว่ามัน Should คือ get it. 3 คนไงเช่นเลเวล1กับ3 And คนมิด notice ฟอร์จูน that Owner เร็วมัน hasn't เข้าไป actually ช่วย done ได้ his เพราะว่า drop yet. จิน He มัน wants to move to his top side and make เลเวล1อยู่ play อะ the more defensive ทำอะไร game ไม่ได้อะ and make sure Cuz doesn't do anything like steal away the Raptors. โอเนอร์ปล่อยปูอ๋อ I think it's ส the เต็ป game คือปล่อย plan here. 2 ปูเหรอแล้วก็มาเอาเล Again, สแทน just limiting what Cuz can do. กลาย And เป็นว่าตอนนี้ now โอเนอร์ Takluz คือ ganked mid, 'cause what ต้อง else can he ต้อง do เค with ลีย his ร์สิ่ง time ที่ได้เปรียบ than play around mid ไม่ right มีเวลาทำอย่างอื่น now? เลย Carry is here. Harry is there to defend, Owner's nearby. and Cuz is just going to head to his Raptors on the respawn. So much time just spent walking around this game. And I think T1 have done a phenomenal job of responding to where they know he has to go. Yeah. And I think the big mistake for me was trying to challenge in your top side jungle. เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วน้องสู้ได้ไงอ่ะ Does he die here? I mean, with a Q and a crit? Maybe. The crit forward, and Fenrir has to flash away. I'm going to say calculate, or the snipe. The snipe. โอ้ He is playing against Jin, and it's not his first time. เกือบ Yeah, ครั he บ has cleanse here. แล้ว so ปูล่าง didn't ยัง have ไม่ the ได้ไปเอา barrier ด้วย to save there. ตอนนี้ Was หลุม very ตามเยอะ close, มาก went ครับ down, I think 23 HP. Had a potion ticking, but a little bit dangerous, yeah. And โอเนอร์ต้องไปเอา now ปู this ปูล่าง trio. วะ ไม่ว่ะ โอเนอร์จะเอาต่อวะ Just trying to make Cuz's life worse. Was already not doing too hot. Yeah. เฮ้ย Remember how you said ที during วัน the ไม่ draft เคยเล่น that แบบนี้ T1 นะ were just gonna try to win the แบบ game เล่น before แบบเร็ว the แบบ team เนี้ย fights really got going. ไม่ดีเลยนะไม่ชอบเลย They're definitely trying to ไม่ do เอาได้ that ป่ะ very ไม่เอา early ได้ and ป่ะเนี่ย often here. They're going pretty deep to do it though. I mean, DD trying to keep Owner around, who is going to flash away. Carrier on the Shen, trying to keep them around. Q is going to land here on an effort. There's the root from the Rise, looking for that kill onto the Rel. They're not going to get it just yet. The accelerated shock blast doesn't land either. Yeah, there are flashes for that shock blast. So ไม่เห็น some ไม่เห็น big พี่ไม่เห็น summoners พี่ไม่เห็นอะไรทั้ง committed นั้นเมื่อ from กี้ T1. 3 flashes used. 3 แฟดเพื่อไล่ J4 ออกไปจาก That was the goal. ไม่ They succeeded on that. กบ Didn't get the kills maybe they wanted, but just further extending this jungle advantage right now. เอาหัวที่วัน And เล่ now น the แผ top นแบบ bot side camps are respawning. So reset from One is going to head down เล่นแผน there. เอาเชนที่แบบ And it's เป็น just a ตัว matter แบ of บ clamping down on Cuz and just ก่อน not พีซิก giving เก่ง him มาก any space to breathe and เอามา catch เล่น up. สู้ Yeah, it's going to be an issue because we know what Owner's Lee Sin can do, and you know, ปัญหาตอนนี้คือ but also Owner is เคทีต้องพยายามแก้ให้ J4 ให้ได้อะไม่งั้น J4 จะไม่มีโอกาสที่จะคอนเทสใดๆเอาโดนแฟดเข้า Equalizer โดนแฟด actually on the door ต่อย and แน่ kind นอน of clips him against the wall อุ้ย there. ไม่ว่ะ He's out of mana, doesn't have his TP, and again doesn't have his flash. He did see some nerfs to Jace as well on this patch. Fresh แล้ว ones. เคเลียไม่ปล่อยปูให้ Last เคิร์ส LCK ด้วย and ดูดิ now, เคเลียเดินมาครับคุณผู้ชม specifically on เคเลียเดินมากันปูให้ saw the resistances that Jace gets แล้วโอเนอร์เมื่อไหร่ไปเอาปูเรา so ปูลอยอยู่แต่ว่าโอเนอร์บอกว่ามันผ่าติ้งมันไปบนมันได้2 หลุมมันดีกว่าไง those resistance แล้ววนกลับไป definitely feel fantastic. ถ้ารอบเนี้ยไปคอนเทสอีกรอบอะสมัยดีกว่ายังไงก็ได้เปรียบแล้วได้บูแน่นอน Looks out of it despite having no flash. โอเนอร์เลเวล5สำคัญคือ Under pressure. เควสสมัยมัน Recap 23 ต่อ lead still for 19 Owner over Cuz. Looking for a little bit more. The root comes down from Jin. Hayes, who's here from bottom lane. Effort, nice blocking so far as Cuz comes sure over love it. and blocks as well. อย่าเฟเกอร์ไม่ Faker เฟเกอร์แล้วกดโกดออกมาจากอัตติ Considered that one. What the fuck is going on he like just barely walked out of แล้ว that. จะกดอัตติทำไมลูก Am I going to go for it? And the answer was no. Yeah. But now they are playing very Oi, man. aggressively around these walls and just once more denying มันตื่น camps ตื่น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  You know, we get 3 buffs. You get 1 kind of situation, and not just the first rotation, but the second. กดอันติแล้วก็แบบโดนมิฟอร์จูนสโลปเลยแบบออกอันติไม่ได้ต้องกดออกจากอันติตัวเอง ถ้าเกิดแฟดเมื่อกี้นี่ฮาเลยอะแต่ว่าตอนนี้ทีวันได้เปรียบมากลีซินนำแบบสุดๆไปเลยครับ Yeah, I mean, it's เป็นแผนให้ลีซินที่แบบนี่ตอนนี้คือสกอร์0-0นะแต่ว่าลีซินเงินนำ600 the one problem is J4 ตอนนี้มันจะ time pressure เท isn't มโป against J4 Cuz. เสียหมดแล้ว I feel like T1 shutting him out the game is obviously a positive thing, but it hasn't like enabled their lanes to really twist the knife. Top is pretty even, mid's pretty even, bot's pretty even. แต่ว่าเมื่อกี้เสียถ้าพูดตามตรงคือตอนที่กดอันติมันทำให้แบบ
isn't going to make a break เอาจริงป่ะ game การกดอันติเฟกเกอร์เมื่อกี้มันทำให้ T1 look to ฝั่ง capitalize ของ on KT this อ่ะสนใจอันติเฟกเกอร์แล้วก็จังหวะนั้นอะโอเนอร์เวทป่า Dragon available grubs up in 10 แล้วเฟกเกอร์ก็กดโกดอีกหนึ่งทีเพื่อดึงความสนใจเพื่อให้ซัพพอร์ตอีกฝั่งอ่ะติ๊กแล้วก็จดสเปลที่เฟกเกอร์เสียทำให้แบบโอเนอร์ได้เวทป่าฟรีโอ้โหเชี่ยเฟกเกอร์คิดขั้นนี้เลยเหรอเนี่ยคือแค่กดอันติก็เรียกความสนใจแล้วยังจะกดโกดเพื่อให้อีกฝั่งต้องกดพิมพ์เลขอะเพื่อให้แบบไปตรงป่าไม่ทันประมาณ3 วิอะไรเงี้ยนี่ Yes, owners. I think it looks like Cuz smited that one at least, but lost some of the little ones along the way. BD getting some good damage in, dodges the Sonic Wave. Owner in a very awkward spot, has to kick him away, but still has Carrier and Faker nearby. They're trying to take more of Cuz's jungle. Oh my god. And there's the flash. They're looking for the kill actually on a Cuz, but BD lines up จินนันตีอยู่โอเนอร์ตายว่ะ started early. Faker super low, and that'll be a double kill for BDD. โอ้ยทุกวันเล่นเร็วเกินไปอ่ะ BDD, my God, that was disgusting. Absolute decimation, and we knew in the team 3-0 fight BDD ครับผม composition would be strong. ที่ทำมาถือว่า need to wait for the team fight. You step จบเลย up. My jungler's jungle again. I will take you down. พี่เจ And 3 kills for a Yone right now. รับโทรศัพท์หน่อย Also did drastically close the gap between junglers. Cuz is able to pick up the dragon. Goal lead only 200. Let's watch this again. It's crazy they went for this when Owner is low and they already committed his kick, but BDD finds all คอมมิต 3. เพราะว่าอะไร I วะ think ไม่ if เข้า he ใจ just วะ got Owner and Carrier, that still would have been a great play. Still would โอ have เน been อร์ enough. โอเนอร์ The ครึ่ง fact หล he อด gets แล้ว all อะ 3 just guarantees they sweep up these kills. Look at this view. Oh, this is sick. We're taking อุ้ย POV วิว to the นี้ next ดีอ่ะ level. อยากได้วิวนี้อีกอ่ะ Over the shoulder. You can see his hands as well, which is really cool. I want more angles. I want to see the point of view of someone sitting in the crowd behind him. Yeah. Can we get like an above his head? Like, can we get like a hanging, you know, like a dangling เครียดว่ะ camera above him? แชท Maybe that's a little bit dangerous. คือมัน That's probably fine. Get a drone shot ที่วัน fly กลายเป็นทีม high ที่ as แบบว่า he's playing. เร่งจังหวะ Why แล้ว not? Angle. We have the technology. We can do more. That was sick though. Both the play from BDD and also the new angles we've now unlocked. Yeah. Mid-season as well, right? Because it's all one season now, guys. Yeah. If you're a little late to the party. It's really You know cool what? to see. It's the fact that they'll have been sitting on that. Because obviously that tool's been available today and they're like, we need the right moment. Yeah. To whip เฮ้ย this จะโด one น out. 2-0 เนี่ย And then BDD does that, you're like, guys, Yeah. that's it. That's the one. That's the one. Yeah. They're like, should we get the king in? You know, like the king and Zahem moment, or like maybe the 5-man stun from Scout. No. Now we know 100%. We've had some cool tech actually recently. Even at EWC, they had it was live POV. Oh right? yeah, like yeah, in the live team POV, fights, yeah. especially for AD carries, was really cool to see. Obviously, it's like a very tense moment. You have to get it exactly right, but I feel like they did a good job. So, looking at how the game is going now, it's now a 500 goal lead for KT. ไม่ใช่ BDD is เดี๋ยว very fed. จบไปนะ That พี่เจ goal lead in the jungle has shrunk. And Owner is now on the 1-item Eclipse spike, and Eclipse is very strong as a 1-item spike. But because it's ไม่ just ใช่ matched จบ that อัน 1 นี้ item, Yep. weren't able to really make the most of it. That was the big point I was waiting for. When he had a 600 goal lead to finish first item before Cuz and leverage that to get a big skirmish or team fight win, they have kind of missed that window. And that's not to say that T1 don't have chances in this game, absolutely not. But a big แต่ข้อดีตัวนี้คือเควสจังเกิลก็ยังคงนำอยู่เยอะครับ and it โอ just เนอ gives ร์ more strength over to KT. ที่วันได้กลับมา Henry, you don't have to take the grenade. Yeah, he doesn't have Vamp Scepter yet, or a Bloodthirster, so can't just take damage for fun. He like stepped up to the 3. It's like, you know, Jin's favorite number is not 3. It's แต่ว่าเพลสอยู่คนเดียว Yeah. So yeah, keep that in mind. You know, Fenrir's new here. The fourth one is for Fenrir. Yeah. Fourth bounce, I mean. He's been looking good so far.
Hasn't been the main character or anything, but can't expect that. Yeah, this game is more being a let bot lane, let AD carries chill. Often we get that with mages. Is bot lane the new top lane? Kinda, yeah. They just kind of sit there and farm, and people don't really care about them all that much. I mean, it depends on the game, obviously. We had a lot of dives in our first series on bottom laners, but also more AD carries there. BDD isn't really ใช่อยู่ในรุ่นคิงแล้วครับ bothered. คุณผู้ชม Yone that picks up Bork this early on should not be. Especially you're into a catalyst. Blasting one Yeah. eyes, not stacking as one of ages yet. Not that much damage. You can just Oh, jump no, on him no, whenever. Speaking of jump on him, อุ้ยเตะเฮียอะไรวะ it's นะ like, wait, misses! Yeah, he just kind of missed everything. And now they're all in a cataclysm against Yone once Oh my again. And God, this time, Yone. BDD only going to get 2, but lines it up for the big boom อย่า boom ไป from ได้ Fenrir over the ไปจริงเหรอ wall. โอ้ย As Faker not going to take that one. Perfect. Thinking about going in on a Doran. A close trade here, but he's going to overheat. So Doran can just walk it off. Yeah, Perfect didn't get the old value he was hoping for there. I think โอเค Doran ตะ would have กี้ been in trouble คอมโบ otherwise. กันไม่คอนเนคเท่าไหร่ Hex? No, he ชี didn't. วอน That Hex Gates? Yeah, Jace built them. Yeah, true. อุ้ย Faker. ล็อกหาง Jace smart cake. ตายไปแล้ว Ooh, very close here. BDD's looking for it. Not quite going to land it. Does get the flash though Oh, in the yeah. end, so บีดี well, ดี that's a มัน bit of a แสบ victory, แล้วว่ะ but very 4-0 close to แล้วอะ Faker going down. The shield from Ona making it a little bit ฆ่าอยู่คนเดียวเลย บีดีดี on the peel. But ultimately, a lot of scrapping between these two. Perfect is in trouble. ไม่มีเตะนะ Yeah, he's โอ้เชนสวยมาก as yeah, they're going to get in onto him, and ตี Perfect ที will go ท้าย down. สวยค Nice รับ setup here from ว้าว T1. That was ช็อตนี้ so เคเลียสวย clean มาก from Carrier actually. The เสียง thing มังกร with the สองตัว taunt แล้วว่ะ flash เพสตายไปเนี่ย you know, like a taunt is a line, Yeah. but when you flash, you're redirecting it to like one specific spot. ตะกี้ So คือ you อ๋อ have เชน to ไม่ได้ know ตีนะ exactly where they're going to land. It's very easy to miss it. Yeah. So to confidently go for the taunt flash in this situation, very impressive, honestly, on ตรงนี้ this คือแบบตอนแรก share. เหมือนจะไม่อยากใช้ Oh. So we see here, Effa does have to flash away for the stitcher play, and BDD doesn't get as much value on the ult this time. Only catches Carrier. They are able to clean him up, but it's a 1-for-1. Faker's like, you know what? แต่จริงแรก starts ซัพ to พอร์ต sound กับ the recall, so he doesn't ป่า get มันจะคุ้ม into the realm warp. Here, though, is the taunt flash, so he taunts and just flashes exactly. I mean, he ได้ลิฟต์ obviously ว่ะ knew where he was going to go. เพราะว่าป่า but, ตอนนี้ป่าดิฟอยู่ we've seen a lot of times people try and predict with easier skill shots and miss. สวยนะ Read him well, got the taunt flash off, and delivers a kill over to T1. They do have a gold lead now. ต้องให้โดรานได้ 1,100 เซอร์เพน thanks to แฟง getting อะ that top lane tower. จะได้ไปยิงใส่ Game. So โยเนะ it's not all doom and gloom for T1. They also have Herald in pocket, Yeah. but they're down 2 dragons. แต่แกน่าจะ And อ they อก got to เป็น deal with the Yone มานามุเนะก่อน and the team fighting. I feel like, you know, T1 having a lead with all the early game shenanigans and taking out an early turret, it's good, but is it enough? You know, Doran's strong, so I think they need to set up and have vision control in the ปล่อยก area ลางเลย first. ปล่อยกลางเลย Get some poke down, สวยครับ and not just let Oh, KT it's a way immediately to go. engage in them. I think that happens, they will lose out. Still, because เคิร์ดยังไม่เสร็จเลยอ่ะโดนแย่งอีกแล้วเลเวลห่างกัน2เลเวลคุณผู้ชม Jungle 66 ahead almost. 56. 56 11 now. กับ9สมัยยังไม่เสร็จเลยเคิร์ส Trying to go for Doran here, actually. Gets the Q3, and now Doran in a world of hurt And is that's going how to knock BDD back, and unfortunately, Effort gets a kill, but เคเลยเห็นแล้วแบบไม่กดอันติช่วยอ่ะ Well from Doran. yeah, I Just wasn't. a เคเลย great play from BDD. เคเลยเห็นโดรานลำเมื่อกี้แล้วไม่น่ากดละ We do see ไม่น่าต้องกดละคือช็อกบาร์ towers ไปแล้วโดน going ป้อม down, ตี though. Mid, well, one in mid, but that tower's going down. There's only one plate left for the bot tower. Even though we're getting these great kills, great plays from KT, it's T1 who are ahead in gold still. Just caught on the edge of the tower. And it just makes it so much easier คือแกจะเอาเพจด้วยแล้วจะเอาเลือดด้วย cooked with all of them coming in. แล้วโยเนะมัน But the fact คิว he flashes and just จะ dies คิว anyway 2 ด้วย feels มัน very หลาย bad. อย่างเกินเมื่อกี้แต่เงิน Okay, แก now นำเยอะ Fenrir มาก has นะ the โดรานอะ Bloodthirster. He can just tank those bouncing grenades. If he really มัง wants กร to, ตัวถัด he ไปปล่อย does ไม่ได้ not แล้ว want อะ to. So He just wants to see if his Bloodthirst is working. แต่กินไม่แฟด Bit of แบบ damage, จะสวย but- oh แล้ว yeah, it's working. พี่ว่าต้องอันตินอย่างเงี้ย perfect up a couple of levels. Aye. Has Cuz nearby. Faker in a lot of trouble and not even going to bother to Realm Warp. Just accepts his fate. Doesn't have flash. What is going on guys And that's Faker guys from side can lane. we talk Maybe Guys, it's can we hindsight, talk, right? please? Obviously, what is going Cuz on ran straight over there to Please. take him out, but I think
Talk to me. A window where you could have started the round more early once the flag and dragon being used, but either way, it was a pretty dire situation when you flashed us there. Good pickup from KT. 6 kills to 2 again. They have the kills, they have the dragons. They do not have the gold lead yet, though. But when we go to team fights, they're just going to feel so confident about how their composition plays out. Yeah, we've already gotten a little taste of it. I think earlier than we normally would, especially with T1 grouping up as a team to try to pressure the jungle. It's a very มากันเยอะมาที2คนเลยปะเนี่ย side here. You know what? I think Perfect might be a little bit dead. Yeah, they also have carry if they need it. Nice dodge here on the harpoon. Just to make 100% sure. คุมไหมไม่รู้แต่ว่าให้เทสคิวน่าจะคุม And they do not need Carrier, who's heading down bot here. BD says, cool story. I'm going to get some plates and get further ahead. BD ยิ่งมหากรรมความรวยเข้าไปอีก He could have TP'd there, but opted not to. Figured it was a doomed situation. And I think the right call let him go. When it goes in, Realmorp is following. เรียบอกมาฮันติเชน make a play here. The kick comes in as he is kind of stunned out and now running straight to Fenrir with a bullet time, but it just doesn't matter. Everett's got to be careful. คอมโบ2โลนซ่าว่ะ Nearly got. I mean, nearly died. It was a third เชนยังไม่แน่นตีเลย so he lives. เคเลียยังไม่แน่นตีเลย got hit by. And we saw BDD at that time doing a more macro TP just to defend top lane. ข้างบนเชนเอาเปล่าเคเลียเอาเปล่าเคเลีย Trying to clear out the wave. Just ult away for safety. KT are playing so scared right ออกไว now. จัด Feels like they don't want to opt into these fights anymore. They want to play defensive. จริงๆมัน3โลนนี่หว่าคอมโบเนี้ยเจดนับว่าเป็นโลนป่ะผมสั้นเจดไม่โลนเฮ้ยจินผมหัวโลนด้วยป่ะ Fact the owner has 2 items. Hayes has 2 items, and they've just เฮ้ยมันคอมโบ3โลนนี่หว่า because they definitely have a very defensive feel right now in how they're playing things out. มีเชนมีลีซินมีไลซ์ quickly end up disengaging. And it's the fact that BDD เจดทรงลองทรง doesn't TP for the fight. They go, we don't want to contest this. Let out คือเคเลียไม่อันติจริงๆอ่ะแบบคือเชนอันติมันจะออพติไมซ์ถ้าเกิดมัน Speaking of contesting in live, เพื่อเราเลือกครึ่งหลอดใช่ไหมล่ะ to contest the Scuttle Crab. Obviously for the Drake here, the Cloud Drake. แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดอันติมันอาจจะได้ค่าเยอะกว่านี้หรือเปล่าแกน่าจะอันติแบบเล่นกับดีๆ but no only Yone is a big tool to be unavailable. เกอร์ดีกว่าดู Definitely a lot less lockdown. ทีมทีวันดีกว่าช้ามากแต่ละตัวมันตีโคตรช้าเรียบร้อยเสียมังกรโซพอยต์ I mean T1 just don't pull the trigger on that one. Yeah, and I think KT แย่แล้วว่าทีวันคอนเทสไม่ได้ They're not going to be able to take your mid tier one is already dead. มาเซตไซไม่ทัน Able to retreat round. You have ไม่งั้นต้องให้คือมันต้องมาเซตไซแล้วให้เจสช่วยโป๊กกับจินก่อน So you're pretty comfortable with them ไปเล่น moving แบ up บ there. ไปเล่นแบบว่าเขาเรียกว่าไงเอาหน้าไปถูกไม่ได้เพราะมันตัวตีใกล้4ตัว Get the dragon and get out. Once again, not committing for the fight. More defensive play, but they're getting what they want out of this. They're still down in gold, but 3 dragons in pocket feels really good. And honestly, Cloud Soul, when you have things like a Yone, less about the ult to give the movement speed, but just the passive movement speed. One of the most annoying things about Yone is when he pops his E and just runs you down all the time. In the late game, he just throws a couple of Qs at you. Yeah. Soul unbound, you're like, oh, I guess I'm just, yeah. Give him 15% extra movement speed, and the outplay potential just is not there. So ด้วยสถานการณ์ที่แบบไม่ค่อยสู้ดีมากเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วที่วันเงินนำอยู่ 2,000 นะ right now, kind of going แต่ว่าจินตอนนี้ก็มีชัดดาวอยู่ดีครับ 250 ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นเหมือนที่วันจะไม่กล้าคอนเทสอะไรเลย Yeah, definitely. เพราะว่าถ้าเกิดพลาดก็ไหลยาว We're very aggressive in the jungle early on, and since then, you know, tried to do their macro game, get some of these outer turrets, but where do they go from here is the question. As we got fights everywhere, looking to get down Doran. BD trying to close the distance with his ult and should be able to take him down. As down he goes, it's a 5th kill for BD, but they also got efforts. Did T1 on the top side. ไม่ I think this is a good play for KT, but if you're going for a play like this, you have to be defensive on the other side of the map. And เป็นแฟตทั้งเพอร์เฟกต์แล้วก็ already VDD had a เลยคือ ward on Baron. So I don't see the reasoning for going in there for Method. It just gives them the space to start. และที่วันจะทำทีวันติงว่ะให้ไลฟ์โชว์ล่างแล้ว2คนนั้นจะมาลอนเอาไม่ได้ Be a bit careful here. BD มาแล้วไง So they kind of call T1's bluff. They did have that ward in the Baron anyway. พอนะดาเมจพอแต่ว่าถ้า BD เดินมาไม่คุมละ KT just happy to play things out ตายไปเนี่ย defensively. โอเนอร์ Might have found a window though on a pace. There's a pocket of vision there.
สูตรใหม่ Trying to get in onto perfect with the ghost here from Faker should be able to. There's nobody in the vicinity. ว้าว And that's a nice จะไปแก๊งโอนเนอร์แล้ว pick ป up ราก for ฏว่า T1. เพอร์เฟกต์โดนก็เลยแบบเรียกความสนใจครับ Stand United just, even though obviously Stand United wasn't used there, but having those tools available do make it difficult for KT to match up. This was a little risky just because there's no TP on BDD, but as this is happening, like they had a ward on Baron already, and Effort's not in danger here. There's no reason to Hex Flash over the wall here. You have vision on Baron, they're not doing it. You're not in trouble, you're out, you're safe if you just walk away. Yeah. And you know they're making a play on the bot side, so while this is happening, there's no reason for you to go aggressive, and it was just a little trying to get that control ward in the banana rush, over aggressive, and ends up trading unnecessarily. It's not the end of the world, it's not a make or break thing, but it's a little frustrating when KT do these creative plays and then just make a flub somewhere else. Yeah, it does Dragon feel in like, a minute 30. Once again, a ward in that position. Control ward comes down. T1 starting it, but stopping again. I think it's too hard. Started that Baron freely. It is a territorial Baron, though, not the Hunter Baron. If you were wondering. Thank you for getting the correct Baron form. So not the most dangerous Baron. Yeah. ไม่มีเซอร์เพนแฟงอ่ะทำไงดีวะ But it looks like it's just going to come down this fourth dragon.มัน Often when มี one team has อะ 3 dragons, the other 0. We'll see teams try and pull them towards the Baron, but I'm not sure if T1 are going to be able to do that here. Getting a bit aggressive on effort. We definitely have some less side lane shenanigans at the moment. We have Perfect in top with TP, Doran spot, but it does look like both teams are trying to set up here for this dragon. T1, good vision around the objective though. And this is what they want. Vision in the area, control of the area, and to get some poke down before the fight even starts. They need Doran here on this Jace. He is very strong. One issue though, is that there's a lot of sustain on BDD and Fenrir. So poke on them might not stick. Oh, they're going to get a root here on a BDD. โอ้แฟดเปิด There's the flash with the top of the counter. เตะโยนให้กลับมาโยนให้ตายครับผมเอ้าดีๆตายแบบนี้ไฟทีวันแต่ว่าโอนเนอร์ออกมาได้ไหมโอนเนอร์โดนไฟเผาตาย To the rumble, but now the follow-up is here from the side of T1. They burst down Cuz แต่ว่าบีดี immediately. ตายคุ้มนะ That'll be a win here for T1. แต่ว่า As ไม่มี they'll โอน scoop เนอ the ร์ free ว่ะ objective of the เอามา Cloud ก่อน Drake, ไม่ no ได้ doubt. ทำยังไงดีวะ I think BDD, you just have to I'll ult die, away. man. It feels bad to burn the ult defensively, but เอาได้ as แหละ soon เอา as ได้ you แห see ละเอาได้ Carrier แหละ moving เอาได้แหละ in, you know what the outcome is Hey, inevitably Dulan, going to be. I don't know about perfect here. ว้าว See you later. ว้าว That was a โด home รั run from น Jace. Civic not having the best โซโล time. คิว Doran just หุ showed ย how strong he is right now on this ผม Jace. เป็นลำตึงใส่อันนี้ So ครับ when ผม things เจ kind ส of slow down a bit in the game, a lot of defensive play from KT. แรง It's มากเมื่อ T1 กี้ who drive the game forward. แรงอะไร They'll ขนาด pick นั้ up น the วะ dragon, deny the soul, and a bunch of ข gold อง as well. เลือด2ชิ้นนะเว้ยมันไม่น่าแรงขนาดนี้นะ So here, BD gets shock blasted, then gets hit แต่ by โอ the เนอร์ root. กับเคเลียสวยมาก Actually, I think he was still rooted when the taunt came in. I guess you just have to ult the root, which feels weird. So I guess I was kind of critical, but there's not... If you're not going to ult the root, which feels a weird thing to do, to just know in advance I have to ult this root, then yeah, you're kind of just dead. Yeah. And an immediate follow-up from Ona with a kick. โอเนอร์ไม่ได้เดินกลับ You ต obviously รงๆเลย see Ona dying. จริงๆแล้วมันเดินกลับตรงๆได้นะมีฟอร์จูนยังค่อนข้างเบาพัดลมไม่แรงเท่าไหร่ A lot of value from Carrier there, and then here... โอ้ช็อต I นี้แก want to แบบ remind you they แกเปลี่ยนเป็น nerfed ตี Jason. ใกล้มาก่อนปะ Yeah. They didn't nerf his damage, obviously. เอ้ยเปลี่ยนเป็นตี but ไกลมาก่อนปะ I just แล้วแบบ wanna จะไม่ remind ทำอะไร you แล้วก็เดินมาลด that they เกาะ did nerf his champion. ยิง1ทีแล้วก็ช็อกบาร์ Yeah. กด W แล้วก็เปลี่ยนเป็นล่างคอนแล้วก็ปุ่มๆ Scale up a little bit, be a team fight threat. You're never really going to put Jace behind unless you have a lot of jungle attention or the Jace messed up. ใช่เมื่อกี้คือ Jace still a very ทำครบ strong เลย laner. คอมโบเจสแต่ว่า And ไม่ was รู้ the ว่าแบบ first pick for T1. They knew where their bread was ได้ buttered. ตัว Could พา have, สซีฟหรือเปล่าที่แบบว่า also ตีลดเกาะ swapped it. Faker has Actualizer and is level แต่น่าจะ 6. ได้แหละมันแรงมากเมื่อกี้ So even though BDD is 5-1 and 3 items, he obviously needs to connect his ult, and Yone is a big threat in team fights, but Faker can just annihilate ไม่ใช่ someone. EQR เมื่อกี้มันเป็น
มันเป็น if I'm being honest มันเป็น the broken thing with actualizer T is with Asteros, it W makes the E shield massive And if MBD EQ. again, Ingo's owner, they're gonna peel for him immediately, and owner's just dead. goodbye Goes aggressive, and now Torrent's dead too. Okay, couple of free kills here for KT, and maybe now they look at the Baron. I mean that wasn't a throw, that was like a baseball pitch delivering ปัมปัมปาราดัมปัมปาราปัมปัมทุกคนคือที่วันเงินนำเกือบ 5,000 จะอ้วกแล้วอะคือเงินนำ 5,000 แล้วคือแบบตัดภาพมาทีไปตาย 2 เสียบาลอน Yeah, I think he's just gonna back. No, he's gonna stay. I mean, they have Hayes in mid. Carry is coming as well, but there's no one. The thing is, they're flanking, but you want someone on the front side to force them back. There's no one there. Oh, he spotted him! Oh, he spotted God. him! He can recall in time, though. Yeah, maybe. He didn't recall! I thought he was gonna. He didn't อ realize. ติเธอก็ไม่มี Trying to actualize all over them. Okay, I mean, it shows how insane the damage was. But that was very goofy. That was wacky. ตอนนี้ระดับเซอร์คัสของทีวันมันหลุดโลกไปแล้วตอนนี้ It's very goofy. Yeah, BDD jumps over the wall, could have ulted over the wall, but had the not the tornado, that's Yasuo, had the charge Q ready. And then Doran ends up TPing in behind on the Jace and just dies. คือ Oh boy. He did say game 2 would be the circus. And then here, Faker, I guess, didn't realize he got spotted. And then he was like, wait, they're all running here. And he does such insane damage, which is why it's even more of a tragedy. He just gets exploded and loses his flash as well. And now KT with the Baron will continue to turn this game around in their favor. Yeah. Keep in mind, you know, it's จากเงินนำ 5,000 you don't really look at the gold and say, okay, I know what's going on in this game, right? This is a very tense situation. T1 are not out of it, right? It was kind of a wacky play, but they have side lane pressure. They seemed a bit out of it in that play. They were. คือตะกี้แบบกำลังจะดีใจที่แบบเจได้ค่าใช่ป่ะกลับมาทีมีเธอเป็นแฟงแล้วน่าจะไฟหน้าน่าจะแบบว่าตอดแล้วน่าจะได้บาลอนแม่งตัดภาพเอาเจทีพีมาตายโอเนอร์ตาย The these two games is in both games I feel like T1 have had a position where they felt very in control with the lead, and then it just got tipped on its head. And KT showed a lot of grit in these moments to turn things around. Last game I felt like it was a แล้ว shootout เฟเกอร์ใช้หมดเลยเมื่อกี้ไม่ต้องแฟกก็ได้ยอมมอบอ่ะมันก็เดินเล่นเลย The game's starting to feel a bit more precarious. We're going up towards a soul fight in 40 seconds. T1's goal lead pretty small compared to what we've seen earlier in the game. When we look at items, Pay's very strong with 4 full items. Yeah. But you know, we got a QSS now on BDD. Perfect got a Zhonya's as well. And against Baron, they're going to be forced into team fights, and that's not where they win. not at this point in the game. I mean, unless they get a big pick quickly. รอรีโหลด That'll come down to รอได้ป่ะsomeone. เดี๋ยวรออีกรอบโดรานต้องมาโป๊กหน่อยไม่นั้นสู้ไม่ได้เสียโท But also I expect he หา will จังหวะ be นี้ very หาจังหวะนี้ prepared at this moment. Remember, Faker เรา has ยิง no flash, the one person without it, so a prime ยิงไม่ติด for KT. Yeah, just forming here or KT and saying, okay, where are you going to go? He finds Faker, but doesn't follow up on it. As now the equalizer directly on top of the head of Pays. Easy smite for them. And that's Cloud Soul ยิง for ไม่ KT ผ่าน Roast. เกตตะ Just กี้ beautifully played by KT. They're the ones who really more so dictate the pace. They have more engaged duels. T1 trying to poke them down, but BDD chunks out Faker, doesn't overcommit for it, just gets the damage down. And then when it comes to Dragon, they get it, they back away. Now for the rest of the game, they have that passive movement speed, that on demand on the ultimate movement speed as well. I don't think they have the best ults to sync with Cloud Soul, you know, ซิงแบบซิงจัดอะโยเนะคือซิงแบบมึงหนียังไงวะมีฟอร์จูนนี่วิ่งเท่าไหร่อ่ะ Like I do my thing and then I mean I guess โดราน4 ชิ้นละ แรง not the best. It's not your Rakons, right? Your Hekarims, but the passive movement speed is always going to have เดินหน้า value. พี่ตาตัวฟ้าครับ And especially there's a lot of skill shots on the side of T1. Sonic Wave being a big one. แรงอยู่เพส He's definitely fishing. I mean, he's got QSS, even has a giant spell. Like he wants to make plays. มันกำลังจะเกิด To ขึ้น me, หรอ this is ถาม like จริ the ง playmaker build. KT กำลังจะชนะทีวัน 2-0 หรอ And obviously he's got his core, so at this point, you know, just kind of builds. ปาดทีเดียวเชน It's just like a Oh, they found him. They got owner, and they throw everything at him. Just
making sure he is dead 100% outside of the equalizer and the bullet time, I guess. You know, Ona has flash, has safeguard, so they do not hesitate. Equalizer thrown down on Pays. Stand United, but it's still going to force the flash. And now the follow-up, the curtains coming on in. But again, no real lockdown here for T1 after Carry is not able to taunt someone. ได้แฟดน้องอีกต่างหากดีๆแสบจัดแต่กี้ไม่ได้จะฆ่าแค่จะแฟดแบบเอาแฟดเฉยๆแล้วต้องมีเคลียร์กับ Yeah, just trying to make sure he can't taunt away. That's a lot of damage on a Cuz. Looks like he got actualized by Faker. Actualizer แรงมากเมื่อกี้ He just puts like a little, it's like the EQW. Yeah. And the health just disappears. Ona here fishing does not see Cuz. นี่คือขนาดเล่นใกล้บาสโคแล้วนะแม่งยังตีบาสโคที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้แม่งแบบซีแบบรัวจัด Cuz was outside of it and he gets caught out. I think that was โดลาน 2,900 เงินอะ W. แรงมากมี BF สอบด้วย Trap. I think you're right. แรงขนาดนี้ Okay, never mind. No แบกแน่นอน false sense of security. He just didn't see him. And he like sees Zephyr and he's like, oh, I'm okay. That Jin trap look a lot. Instantly dies. Like a wall. แล้วบาลอนเอลเดอร์โหย Yeah, it does look like it looks like a wall. It does, yeah. Are you sure it's I think it's a trap. Yeah. No, it's a trap. It looks so much like a ward. It does, yeah. It is a trap. It just detonated. What the hell? It is what it is. No wonder he was confused. Thought he had a ward there. I thought I had a ward. That looks like a ward. All right, this is a KT Baron. They're just going to try to do it in the face of T1. Bit of damage on a Cuz. Definitely the poke is there. I mean, KT still have to respect it. Still a very close game. Lots on the Cuz. เนี่ยต้องค่อยๆโปกไล่กลับ Yeah, fourth shot will force him away. เฟกเกอร์ดันอยู่อุ้ยโดนดี And as much as KT's team fighting is strong ไล่กลับอย่างเงี้ยต้องโปกแล้วเล่นกับต้องมีเวลาเล่นแบบนี้นะใช่ที่มันต้องเล่นอย่างงี้ Now though, they are looking to start up the Baron. โอ้เคิร์สโลจัด Gonna clear the wolves to get a bit of health back. แต่ว่าถ้าโดนเปิดตรงนี้แต่ว่า They can just take the fight. They're gonna fight Honor at 2 on top of it all as T1 get wiped on the Baron. And KT immediately call their bluff. Carry all alone on the top side of the map. And eventually he should be free food. They're gonna actually just wait for, I guess, Faker to come in and die, which is what looks to be happening. The Stand United is coming in. And Carrier looking for the taunt, but Fenrir says, I want to end this game. And that he will. Faker realm warp to try and clear out the wave, but they caught him before he could get to it. They get Faker, and because the rest of the team was already down, they're going to end the game. Game is over, and once again, KT, they catch T1 unawares when they're not ready, and they take them down in a big match. The first one for them in the Legend group. KT bringing Fenrir the sudden call up, and they shut down T1 tonight, 2-0. What a start, honestly, for KT. So hard to judge where this team's at. They started the What year so is strong. going on, man? After LCK Cup, they had a great run in the early rounds. And ultimately, they come in day one when we're back in the LCK, and they deliver a 2-0 victory with massive comebacks against T1, winning the Telecom War in such a decisive way. And with a new player in that bot lane position, โยนเกมเหมือนโยนเกม ticking all the boxes เยอะอยู่ทีวัน and having a phenomenal performance today. Yeah, I mean, Fenrir did his job. He was good on the Misfortune. He was good on the Ezreal too. But it was really a team effort. And Perfect gonna give them the sign off there, saying see you later. I just love the decisiveness in some of these fights, because I think if you're ever hesitant against T1, they will eat you alive. And in this one, it was just, we see a target we need to take out, we're going for it every single time. And there were a lot of times where T1 were like, no, we're just gonna start it. There's no way they call our bluff. And KT are like, what? We know how you do this. We know how to shut you down. Oh, he did the thing. He did the most recent meme in current year. There's his sister celebrating. What a great day for Fenrir. เวอร์เริ่มวันไหนวะอยากไปแล้ววะ Up against T1. I mean, that's the thing. อยากเจอเขาอะไรวะ But so often we see players called up into teams like T1, and it's like, okay, you know, big ask. Yeah. 3-time current world champions. Oh my no biggie, god. But to get the result on the day,
a big one for KT. Definitely feeling happy about that. Which is วัน important. นี้ปู่ฟอร์มหลุด Ben อยู่ here ครับ telling you. Don't sit on your feet like ปู่ Valdez ฟอร์ม does. หลุด That's พี่ really ไม่รู้ว่า bad. ใครคอไฟ making it แบบช่วง clear หลังๆ that อ่ะ posture is important to him. It does matter, and especially for a young pro gamer starting his career, you don't เหมือน want ที่วันแบบ to have มัน all ค่อยๆสูญ those เสีย issues that the pro gamers do get. ตัวตนไปเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนมันขาดคนคอคนยับยั้งชั่งใจอ่ะ Just pop off. อยากรู้ว่าใครแบบคอแล้วแบบใครแบบเล่น But then we ใคร did คอเล่น see แล้วใคร T1 แบบ build up คาน a อะไร lead เงี้ย return. And this was a moment where they caught out BDD. Carrier gets the taunt again onto Cuz. And I was like, okay. เหมือน T1 ขาดกูมาคอ I think there's a lot of moments in between this where T1 were getting advantages on turrets, plates, gold. More of a macro game from then. But some moments that didn't go so well. Yeah. A regrettable T1 moment on the Lee Sin and also ที่วันทำตัวเองหมดเลยเว้ยเกมนี้ And then เกมแรกก็ guys, I think they know you're in there. ก็ใจร้อนเกมนี้ก็ใจร้อน The beginning of this play. แล้วทุกคนชอบใช้แฟลชตอนที่ตัวเองตายแล้วแน่ And then this moment, just decisively jumping on Owner, a lot committed, but they're like, we're just gonna kill him. And then here, the equalizer from Perfect. Then we get the ult from BDD to catch out Pays, gets Darren low. And it was here where you actually see, so the pings are going on the wave. Faker knows they can't defend against this many if there's a big wave. So he realm warps to clear the wave. เขาลืมคิดอีโคไลเซอร์กันเว้ย They don't give him a chance to get away. And Carrier comes in to try and help him. He knows if Faker dies, it's definitely doomed. Yeah. And they take him out too. So I คือแค่ think อีโคไล it เซอร์ makes เดียวก็ sense คือ what Faker was trying to go for there, but they just ระเบิด it was a ดู great กราฟ mistake. ดิ There wasn't time. กราฟ It looks silly 5,000 because แล้ว he ว่า walks right into them, but Look at I do Gav. think that if he backs and tries to clear, even against no Baron ส as องเกม Rise กราฟนำแบบ before, like, 5,000 2 เกมเลยอ่ะ แล้วแพ้ I think he just dies. So he's like, if I can get to the wave quick enough and I kill it, I'll deal with the consequences and let people respawn. But yeah, I think an attempt to salvage it. It's BDD, he picks it up. Yeah, I voted for BDD. I mean, I think it's hard not to. He played so phenomenally. The Yone moment was massive. But I know I say this all the time. I hope there are some shout outs. Like Cuz, I think, had a phenomenal series. ดูตารางเลย Perfect had that great equalizer. อันนี้วอร์ม รอบหน้าใครเจอนี่คือซวย The King and Zahen, but also like he did his job. So picking a good spot. I think there could be some votes. Still undefeated on Zahen, by the way. Yeah, we saw that in game 1. I was like, oh no, I guess this is the end of the streak. Nope, 9-0. Gotta put some respect on it. But yeah, I think BDD very deserving of this. And as I said, I voted for him. But we'll get to hear from him right now. Thank you very much, guys. This is Dear for the จากกูเจอพี่ใหญ่เลยเหรอ conversation, joined by BDD on the side of KT โอเคครับก็เป็น Monster. Congratulations. ไม่ดูดอน